Meic guay neihla kan diu. Guang o Pu Ravguangc khou na Jisu paan rui. Kata thuan o kamei taanv dai talou the. Au, mei kai tuang the ta ning e. Meic guayna ta, gayliangmei lau thuan. Meic guayna khou kaipouc Ravguangc tuang chuzaenghmei tuang suaihiam tei naimei sw kan ni tho. Gay the, mi tuang kaganv khou, mi tuang ganv khou, akai kaikhunc tuang, kalummei tuang duan, zay lung ni the na, ding bam tuang ni the, kummei zaeng khou rui meic guayna, meic guayna, kheng chamlou ni the, twmei ta biak thang kum salou ni e. Program tuang tei kahawm khou ai kum, aniu tuang theme, aniu tuang latdanv tei ai, meic guayna khou kum palou ni e. Kalum lu 133 tuang akhat tei. Theme, aniu tuang theme bang sw, theme lou the. Zauclou chana puna. Lungcham, chwnchamna lung bammei hei, adi gay kan tu cho, khatni adi aman kan tu cho, sa e. Mi tuang theme bang khou aniu ta kai ni the. Kumna program duan tei aniu meic guayna thu sin mang khwan the twna ning e ki. Alau swmei hei mi the bye bye ni sin, sin makmei ni nai nuh the. Kummei zaeng khou ai sam ta bana kum program duan tei kum pa kailou ni e. Sabiuna, sabi ganv khou aniu tuang Thanagong Baptist Church tuang pastor, Oja Dimna Phaumei kamei ruina aniu khang pari gaymei, kabiak thang rui phungc guanglou puni. Mei ta lui Thuanriumei latsa, apadai khou rui laalou puni. Mei tuang kaikhunc tuang ruanri tei apou biak thang rui kum laalou dat puni, nugaymei lu apa biak thang rui nai e, kamei khou rui nugaymei lu khatni gaymei latsa, gaymei latsa tei apa biak thang rui kum laalou puni, nugaymei lu kum za kum salou e. Tiki ringhpouc rui sa e, reinungc tuang guay tei amu tho, reinungc pat kanmei tuang khou na tei kakhan bam ri tho, ai rui taanv than talou punimei ta zauc o, salou e. Mi tuang nthanmei lakang rui kumna salou e. Mi thu aniu ni amu khou ta kamei tuang ruanri guay, karan tuang guay tei aniu kathuk program thei twna he. Guayna kabam, kabam the, guayna. Guayna kabam Ravguangc khou, lung khou, bam Ravguangc ta khwang swmei swna, mei guayna pi bum pi ra pa tho. Kummei ta ai kalumlou kan the. Tingkauh thangc kati kahym daina bammei, kazauzian daihmei niw Ringbam Kaipouc, Poubauhmei Ravguangc, chamrang guangmei tuang duan guay tei Poubauhmei Ravguangc, sei tingmik kahak hei gayna thuina tiguang tangclou bam the. Ei khang rui ni Kaipouc Ravguangc ta kanganv mak daina thuanc ku the. Poubauhmei Ravguangc, sei hei poutow bumaengh swmei tuang kaikhunc rui family reunion twmei tuang program khat hei ramh palouna bammei tuang the. Poubauhmei Ravguangc, hei pi tuang duan guay hei baanc rui hymei tuang program mang khwan sini kasiam khat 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 swna kumna ta kei puni the. Hei zaeng rui Poubauhmei Ravguangc guayna khou tiigualou the. Sasualoumei tuang pum guayna nang khou tiigualou the. Aniu khou pari paeng dinglounamei aniu tuang pastor khou ni, Poubauhmei Ravguangc tuang bumaengh paan rui sasuan pat ngam khang puanlou ryan khalou tho. Chaeng zaylounamei khou ni, meic guayna khang kazuat gaymei tuang, meic guayna lungning kaluan thau nuhmei tuang, khou tei sasuan pat ngam khang, zay kei ngam khang ni Ringhpouc Ravguangc nang rui siamlou tho twni, Kaipouc Ravguangc nang khou kalum lungning tuang the. Thuanc ku the, Kaipouc Ravguangc kaduan guayna nang khou tiigualou the, pum guayna nang khou tiigualou the, kabam guayna nang khou tiigualou the, kaganv guayna nang khou tiigualou the. Hei guay e nang rui ningmei chwnmei khou ta titei kalouna pu tho tw. Aniu ta kaganv kathuicna khou, zialou khalou tan tana bammei, aniu ta makalou bammei, aniu Ringbam Kaipouc, Nazareth Jisu zanc khou hei lam guay hei suaihiamlou pi tu khang kalum nei e. Amen. Thuanc ku ring the, apou rui ni meic guayna khin swna, kalum chuyna kalumlou kan the, karup ni Kaipouc Ravguangc tuang chuzaenghmei suaihiam. Riangmei khou mi khou damcloumei Ravguangc thuanc ku e. Kumna kaneimei khou, katuang phuamling kaipouc nunc, khatni pastor, deacon, guang tangclouna bammei kaguay rui thuanc kumei tuang the. Hei na ramh makna, swna puna pou tow pumei swmei kaguay, sei hei tuang kaikhunc khou meic guayna thuanc ku chaplou khang, kaganv chinmei zu nai bam sini guanglou o twna chinmei guay tei gatlouna mi tuang duang khang rui kangna guangloumei guay thuanc kumei tuang the. Hei na ramh makna kabam baih baih khou kaikhunhmei kaguay, Meic bam, meic bam, meic baina lung the. Chaeng pum simei ni azuh nai kan the kumna sini. Sa hei mi tuang mung, meic guayna thuanc ku cham khang, kalum cham khang. Guang tangclou o, twna guang tangcloumei guay thuanc kumei tuang the. Na, hei na ramh makna, thuanc kumei tuang lat sa hei kum sa thu thaymei. Katuang kadat puni, ariumei tuang lat sa ni kum, ta dai kum, hamei ta aliumei lat sa ni, thuanc kumei lat sa kum, twna ni, nai nai gay kum the tw ni e. Hamei ta ke sa towlou mak ni, nuh mak lui zang kumna sa ta kai nimei the. Na hei na ramh makna, chana ruh ganv guay ni, sa hei, mi tuang bam khou hei luh ganv khang kage nai e, twna kataanv chinmei azuh, patlouna guang tangclouna, kage naimei taanv duang kaguay taanv chamlou di ni e, ta guangmei guay ni thuanc kumei tuang the. Meic guayna khou ryanramei azuh nai bam kan the. Kumna kha sini, meic guayna ryanra khang chamlouna, kaganv tinmei thay bammei zaeng khou rui duina salou nu e, sw the, meic guay thuanc ku the. Thuanc ku ni the, apadai kamei rui. Thuanc riumei lat sa tei sa chuina salou kan the. Karuh khou ni Ravguangc tuang suaihiam. Hei na tiiloumei sw ni tho, guangdamei ganv khou hei suang, asui, asui ngam khang, kakhou ni pumtan tiiloumei sw ni tho. Kai the tau thu mathangc khou swna, kaikhunc ruan rui, tei, swmei kamei rui sa nang laloumei sw ni tho. Thau rey riangmei khou aniu ta damcloumei Ravguangc ta thuanc ku e. Guang bam gaymei nunc, atuang pastor deacon nunc, atuang leader nunc guay, ani nam makmei, meic tawmei na nunc, sourey panrian pui chai swmei nunc, chana puna pu taw puna swmei nunc, asei hei mei bam khou hei akai kaikhunc suanmei kaikhunc khou meic guayna guangna huay nei kha ru o tw tina apou mei nunc guay ni, pastor deacon nunc guay ni guangna bammei nunc guayna tini thuanc kumei dauh tuang the. Kumna baih baih thu bam bammei Liangruai kaikhunc nunc, Giangpui Giangpu kaikhunc nunc, Tauna kaikhunc nunc, kaguayna tini asei tingmik khou akai kaikhunc hei khatni Ravguangc khou guangna bammei swna meic guayna karum chammei dammei laalou tu kho twna kaganv phi thaylou twna meic guayna kaikhunc ta ganclou duna guang bam gay bammei nunc tini thuanc kumei dauh tuang the. Kumna sourey panrian nunc ni, pu taw pu maek nunc ni guang bammei nunc guayna tei kathuanc kumei dauh the. Lat gayna chakhwang champouh lat tei ai gayna sa thay mak khe, kaganv ni tatna bam the, kumna sambat sambatna kum sa kei ni the. Thungc kailoumei luanli tei kumna katitna ai sa rou ning e. Gayna sa khang tini nai ni nai bam khwang e. Kummei tiki gayna kup tuai ti sa ra khe, sambat la karuang lang tei kumna sa rou ni the twmei kum sa dauh roumei tuang the. Meic guayna kingsi bam ni nuh e, kinggay bam ni nuh e, mei khou tei kamei ruina sa thay tu mak e, kamei ruina hei kati sa tang mak khe. Meic guayna rui makumlou pu o, ninglou pu o twmei hei ni kumna sa roumei tuang the. Kumna ai taw ding bam hei, ataw ana nunc khang di the. Meic taw meic tat ngai bi thei layna, galau sw zi, galau sw ni, galau sw zi twmei ganv ni guang di khwang di the twna ning the. Gandai tu gandai hak bam mak puni ta arung ning thu ning e. Kummei tiki meic taw nang hamh makna tak tu hut dat kani di thu, saeng daw tei khou tu kum ni the. Chu ni chu bam ka de, how ni how bam ka de, kummei tiki gadau nanaw nunc thu thay siam mak ni bam nuh the. Kumna nam paan di paan bammei nunc ni, kanu nunc galau khou rui, hei galau khou rui lungc tam bammei ni peyna nai the. Hei nunc guay tei thay siam mak ni bam nuh the, kum tu kummei zaeng khou rui ai hei thaymei kai, tui ngai sung twmei hei, nang pou twmei ku the, nang pu twmei ku the. Heikumna apanty hei, tei guang kamei hei, ating kum tei guang kamei hei, sei kum January tarik 8 hut tangmei khou ruina pa thau de, liak 27 ta bam the. Tei kamei tingkum ta liak 26 ta bam tuang e kummei ki. Mei lam hei than thiakmei thu apu apou, apui apu nunc rui, nang zam panty hei mei thi de, nang rui puan patmei mapou hei mei thi de twmei hei thu, taw kumna latrik la su thay mak pi zaeng khou hi rou mak khe. Thay ni thay siang mak khe kummei tiki, kahu nungc luan aram nung tai khou chana pu pei zauc dai mak kamei tei, mei tingkum tare ta zauc ki da pi kan khou akai chana hei e, tingkum khatna khou bam e twna sa pi tei na hei ganv mei khou tina la san hou dana na, ai anhei samei di thu, liak 27, sei tarik 8 hei tat gut kahow the twmei the. Mei tingkum ta duai gang dat kani thei liak 28 chamei sw kani the, liak 8, liak 28 chaku, liak 8 tang khang e asan hamh mak bam the. Kumna phay khat bu, phay khat chui, tamlu, heikumna lungc nuh khang e ni. Apou khang rui, apu khang rui, meic guayna guang bam gaymei nunc, tauna nunc, thuan mak nunc guay rui, huayney ni huayney suilou pu o twmei hei, kumna saloumei tuang the. Kumna, kandih dam khou hei, lungh bi kan khou, apui apu, apou apey nunc rui na, laa ta thay mak khe, ani taw hei thay mak ge kummei di ke, apou apey nunc rui na, kummei chaeng luan hei, taanclou ta mak khou rui na, taw ngaymei hei, akai kaikhunc hei, zauclou pui kan khou, mei tun hei kum bam e, simei khou ni hei pat bam e twmei ni, how mak kum, gaymei khou ni mei pat bam e twmei how mak kum, kakak khou, ku khou ni thay mak, kai khou ni thay mak, twna lungc bam kum e, kariu tei ganv pat thuay makna bam kum e twmei hei, nai bi zaeng khou rui, meic tawmei na nunc, kaikhwang ni kaguayna ta kaguang kaduailou bammei tuang the. Kumna Ravguangc tuang zauzian khou rui, paisa syan dui, nappi syan lan, thau rui, ki rui, azu, heikumhmei paan nunc, kaguay nei thu gay bam nuh e. Tiki Ravguangc rui zianloumei paan khou rui, heipu heipou nunc lungc bammei kan khou, pou luan kanei kathumh guangmei hei, hei lu thayna guangmei hei, ganv karhan, karhan, karhanna, pou ganv khat, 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 khatna, kummei tei lu ganv khatna tiaplou, twna kumna lungc bam e. Apu apou nunc lungc bammei, kum bi kan khou taw akhou rui nganvmei khou, kai tang lakmei kan khou, Ravguangc rui na kakhan bi kan khou e, hei chang thu, gay chang hak khe, kamei hei laa ta thay mak bam sin la, mei kit ta hei thu, liang khang gay mak sin, lui khang gay e, tu kumna karam bam khat katu, gay khang nai tani thaymei, twna asei akhou rui na, Ravguangc rui na tii patlou datmei tuang kaipat hei, tauna nunc guangna bam bam gaymei nunc hei, akhou rui pat, patmei tuang the, kum thena meic guayna, Ravguangc khou ningtow chuyna, Ravguangc khou kalum chuyna, laa taanv hei taanc chuy khang, twmei lam hei kaphian lana meic guayna kalumna, akai tuang pou guay, akai tu khuaylou kamei guay, heipu apou nunc, taanc tanglou makmei guay tei akai rui na taanc dat khang, karam kadu khou twmei, function hei kumna sei hei laeng pat tuang the, mapung pha pi tuang hamh khe, tuang bam tang na ni sw pi tuang di the, tiki thu kaikhunc lou ni zauc khou karam cha makmei mpeyna pat pi, apu tuang, apu rui na suaihiam tii namei, apou na suaihiam tii namei khang swlou ni ding the na, kaniw guay tana bammei hei ni Ravguangc tuang zauzian, tana bammei guay tei ni kum thuanc kumei daw tuang the. Kumna akai hei lungc guangmei lam hei mpeyna nai e, mei di thu thanna, thanna sa khang, kupna sa kai khang, kup ta nik sa kai khang di thu, sei seina rui ni sa ngam mak tuang na the. Daanv pung kasiamhlouna daanv swna chamlou du e lamei bammei khou kumna daga dagumei khou hei, akai khou kataeng gay khou lungc bammei ni chapang kai tanglou, hei nunc tei ni laa bam, tu e laa bammei hei katuan kamei, gang ta takmei pey ni kumna nai pi tuang the. Kummei ki kai, kai tang nganvloumei thu akai, kumna gang khe, gang khe, gang khe ta kan khou pung san pung kuang gang tang dana na, kabau sau tu bammei ti hei di akaimei the. Kumna pung san pung kuang khou tei akai lam ni nai bam katuang the. Kamei kai kara pou nunc, akai kara pou nunc, guaymei kai kara pou nunc, lak khou tei hei hana kumna mei tei gaanv swna bam bammei zaeng khou rui na, latdu pat latdu hutna kathei kanu nunc thei lay zuanna kum ngai kaipu, mi kai khou thu lak khang di theipu, tabui tabui swbu kaniw guay tat pingpui bam khou, tat ngam makpui bam khou tini kumna, phu baeng se nana chaeng dat lana lak khang di thei bam khou tini kumna tat bam ti khou rui na, pari para tei nang kai kum e kummei tuang e twna, akai kamei kai nunc, guanmei kai nunc, tabui bui kai nunc ni kansu kanthau ni kumna, hei khou tei pari tha rou e. Maansei nunc kaguayna, hei tow hei na nunc, hei tow hei tak nunc, hei thun hei bang nunc guay, nangniw guay lam mpeyna ningtow lana taanv taanv patlou khang mpeyna nai pung e ta ai kumna ning e. Samei thu mi kai khou rui na lungc guang kamei hei, taw nganvna kai sw kai gay sap gaymei laa pey ngam ma, meic saengmei daihmei cha pey ngam ma, ta bam hei tabui sw parui khou rui cho twmei hei meic guayna, alhana ram kakhan hamh makmei, sei gau gau gaymei nunc maansei kaguayna hei kumna kakhatlouna, taanv taanv thau khang lungning tei Ravguangc khou dinglou kamei tei, meic guayna taanv chuyna taanv khang kalamlou pu o twmei hei nangniw khatni kumna kariaklou pui tuang the. Hei na hamh makmei zingbangc tei ni akai lat ding dinglou kan the. Aniu guay ning bammei, phum phamei, tangau tanguhmei nunc kaguayna tei zingbangc tei aniu guay kalha patlouna thanlou kan the. Mei thanlou kamei tei Ravguangc hu khou aniu guay lat ding dinglou kan the. Lat ding dinglou kamei tei nang lha nang lhana, arhan arhana, ai rui dinglou kamei latdanv tei, nang latdanv aratdanv tei meic lha lana ping khang e. Ravguangc rui ding kazauhloumei tuang latdanv themei ta, meic kalam rui khatni saeng daihmei nunc lui, latrik heimei nunc lui, na Bible thaymei nunc lui guangna sa bammei tini ku tiki mei pi hamh makmei, akai lana ning pat lana, lat ding dinglou kummei lat ding tei bu dat mak khang, twmei hei meic guayna khou ni kum riat kaliatloumei tuang the. Kumna kaikhunc kathuicna, kapaeng kazaeng bammei kaikhunc kathuicna hei, baih baihmei nunc thu taw kaning paan hei na sw bammei, pastor sw bammei zaeng khou rui, kamei khou thu sana bam khang e, kum bam khang e ki, khou hei bam bammei nunc, baih baihmei kailuangc khou lungcna bammei nunc, aniu guay kaikhunc nunc guay tei thu, lou o, kumlou o de tw kan, kumlou the twmei hei, sa karina la kummei family worship ti bamlou khou twmei ni kummei kariatloumei tuang the. Zinghmang tinghu bammei hei alung hing thu ai kumna hingpui tuang the. Tinghu gang lap khou ai kariam dup du thauna ai Aseimei bam khou hei kaw khang kaduai louna, suai hiam laa taw mak tat kani di ding thu nuh phrap ding e ta meic lung hing khou hingna kariam kadup dup thauna, ai khou swn keyna kalum the. Mikdui keyna ai kalumlou the. Kumna ki tina siau siau bam da ni. Ara suai hei laalou makmei hei tabui sw twna, ai paap nai twna di hei ke. Kum sw the paap nai bam khwan sina, thuan ni thu akaimei tuang meeting ni thu nai e. Nang rui na zauc kailouna, tingthu nei swmei tei, khaeng simei tuang tu tiswlou rio ta ai kumna kalum da the. Hei kum ni ki, tina thu ganv nai the. Tauna nunc ni kathauna kasiam kaluai lu ganv nunc tei kai giap rui giap ta bam ding the. Hei hei lambanmei khou rui hamh ding e, lak lu nunc sw bammei ni. Mei hei ai taanc phat ta mak khou rui na, ai ning phat ta mak khou rui na, ai laa chap tat mak khou rui na, aru ganv khou, ataw ana nunc, athuan amau nunc, lelana bam tuang ding e twna ai ning thau dat the. Kara daw suan kamei lu tei, phay padeihna lu ta chat bu tei, ai mei ti rana salou the. Hei kaipouc kalum khang, guang kaduai bam khou hei. Twmei lu tei ai salou the, sa tang kalum da the. Kamei kataw nganvmei hei gaymei bam e. Hei Ravguangc tuang zauzian the, akai kaikhunc maansei kaguayna, laa ta thay makna, lungcdin lungczu rui na kapanty khou, neihla zaeng gaymei tei laa taw thay makna lungc key kanimei khang tw rui. Amei nunc hei makai kaikhwang, tei ngai sung na nunc, kitat nunc, theidaw nunc lungc guangmei kitat nunc hei, kabang kazi thayna lungc guang makna, malungc, kabang kazi thay makna lungc guangmei nunc tei, taw ni kum dat bam kani kum di hei de. Ravguangc ni Jisu Khrista aniu khang rui theicloumeipu ni zingbangc tei kamei, kamikdui keyna, akai khang rui kalumna mikdui key bammei khwang e, tinghu bammei ta ai kumna ning pat tuang the. Kumna ai ning phay ning buna twmei ku the e. Amikdui keyloumei hei, Ravguangc ni kamikdui keylou bam e, akai khang. Khoumei lana nam makmei, nam baih, nam baih khou lungcna mei kai lam zu lungc pat mak ge, ki nam hei nam thungc khou, mei tawmei na nunc taw lungc likna bammei hei, Ravguangc tuang zauzian e, kum bam ding e twmei hei chaklou mak khe. Apu apouc nunc mei na kha khou mei lam khou lungc o twmei sin chak dat mak khe. Ai taw khou bam e, twmei na, ai mei lam khou bam e, ai mei lam khou bam e, kabam sina, kabumhei kabam thay makna, hakchaeng khou rui na, bumhei khang rui na, makmei taanc bam nunc guay tei, sa mai ngam kani di ding e twna, zingbangc akai khang rui kamei kalumna, mei ti sw dat mak padu khang akai lungning kalau bam bumhei keylou tin the twna, kamei mikdui keyna, zingbangc tei akai khang rui kamei ni kalum bam kan e. Kumna kalum bammei mikdui tei, asei tinglu bammei hei, akai mikdui ni keylou, neihla zaeng gaypui mikdui the, zingbangc tinglu bammei tei, akai khang kummei tuang the ki twmei nam mak khe. Suaihiam ting, suaihiam ting luloumei tuang the twmei, meic guayna ningtowlou khou. Kumna gayna ni sa key kan the, hei na nam mak sa khatni nai, nai bam khang de. Akai ni achai, akai pu taw pu mei nunc ta laloumei peyna nai kan e. Kumna akai ni na kaheimei swna, khuaymei tuang kaniw rui na akai khou khuay laloumei tuang nai kan e, akai rui na heimei swna kuaklou khang kalam khou, kuaklou tina gay puni ni, kummei tei khuaymei tuang latdam hei, Huaymei tuang taanv dammei thu matik chamei laa de khou twmei hei gay kani de. Twmei hei meic guayna lungning lungning kuakloumei na gay khang e, tingsaeng zaeng Ravguangc hymdaihmei khang mei kuakloumei gay khang e twmei meic guayna makumh pat lana taanv khang ni kadamclou pu khou twmei lat bam hei ni kum saloumei tuang the. Tawmei khou na mei khou na tu tuang hamh e, thuan pu daw pu mbaanv ram tu lungc bammei hei, paisa syan dui zaeng, lungc kai lungc kai numei zaeng, nowkaw na ra zaeng, nang kaimei nungc ta akai tu kumlou di ke twmei hei, akai khou ni padik nai de, akai ni bai bai ban khou ta ramei padik nai de. Akai lu tu kam nga rana kati kaman syan la mak bammei ta peyna karat lu zan sangmei peyna nai de. Hei kumba ai bammei tuang zianmei mak bi ganv ta ai ni zianmei makmei sw ni twmei sw mak kha. Meic guayna kadianloumei hei swlou dawlouna, meic guayna taanc cham hei chamlou pu khou twmei lat bam hei ai kum salou ni the. Gayna sa kei kan the, nai ni nai bam khwang hei di ke, hei zu zamei tei ai. Kumna, Ravguangc ta ping, kumna puipu lat ta ping, nang lat dan ta ping, twna lungclouna, lungc saeng lungc dai, Ravguangc hym lungc daw lana, guang kadui ra bammei nunc, thiammei daihmei tumei gaymei kaguayna khou, suaihiamloupui tuang the, mei suaihiam tei phungcna meic kai meic kai tat lana meic ram pat kading the twmei ti laa tow khang, meic lammei twmei kum tu kupui tang lat pey ka aram khou tu mei ma, akai khun khou mei ma, akhou mei ma twmei sw mak khang, ganv khat mei suaihiam ra khang twmei tei, meic guayna ninglou pu tho twmei lat bam hei saloumei tuang the. Gayna sa kei kan the, sa tha thay mak pi za lou kei thay mana, sa thau dat pi tiam, sa thau dat pi tiam ni saloumei tuang. Sa patlou khwan ni sa mei ru ka tei meic guayna laa suklouna, taanc kaluailouna, taanc hianlouna, taanc chuylouna, aniu guay panty meic guayna khou chuzaeng chang suaihiam tei tii padinglou kan the, mei lum gay the. Gay the, tau thu aniu tuang program duan hei mathang tei ramei sw di khou. Tau thu gaymei latsa tei apu Riakthangmei kamei rui guanglaalou diu. Reyliangmei khou, aniu meic guayna ta nzianna, Kanac Mpouh tiilou, aniu ta thuak patloumei kaipouc swna aniu khang tiiguangloumei Ravguangc ta thuanc ku e. Makaneimei khou nzianmei chakhwang swmei gaengpouc swna bammei, khatni katuang staff swna bammei, deacon nunc, kumna ganvsw ganvthai nunc, kumna kaikhunc riangrui swna, kabangc karu, duipi duiba thay mak khe, kaphay katuang lungcna bammei hei zumei guay nzianmei kaina nunc, tanruh swmei nunc, hei zumei guayna kumna sei pou taw kummei, sampan samgay rurian swmei nunc hei zumei guay guangloumei khang khatni Khrista zaeng khou ruina kaneimei swna kumna ndauhmei tuang the. Ravguangc ni namei guayna khou suaihiam gayna tiiloumei sw diu ta kumna salou ni e. Kumna ai latkaeng gaymei latsa tu e ki akhou gaymei thu mak ge, kummei ki Ravguangc tuang thanmei tuang latkaeng khou ai taleina khat sei nzianmei kadai swna akaina nunc, sei hei atanpui nunc hei zu guanglouna bammei guay khou nthukmei tuang lat bam swna latkaeng point samei hei kumna kariatlou nimei khat the. Kumna ta mi tuang luan tei taguaymei khou ai ruina neihlamei samei kiu Ravguangc rui nzianloumei lungc khou, sei hu khou apa ruina ding lana, ataw ana nunc tuang khuay, raimei thei chuanmei azuh nai bam sini, ai Khrista zaeng khou ruina kuaklou the twna samei tuang latkaeng chumei ram gay ni, ai mpeyna Masuai mak the, kumna maansei sw bi zaeng khou rui emotion kumna nai mailou the, kum sini meic guayna maaf swlou pu tho. Kumna sei hei kamei rui ravzanc khou ai kuaklou the twna samei hei tingkauh tat nimei tuang lat bam the. Kumna ai mpeyna pian the twmei tei kumna salou nimei tuang e. Kumna sei hei maansei twmei hei, ama rei apa rei kaniw guay sei panty ta reymei ni nai the, ravbaihna kum tat bam se Ravguangc ruina sin bammei panty di thena sa ngam mak khe. Kummei ki sei hei heikumhmei tuang kamung kadam khou guang kaduai nchamna bam e ti thei, mbaanv tuang chwn lungning thu, kum san cho gay ran ni tuang e twna kumna ning the. Kummei ki Ravguangc rui ningmei the, kumna panty tangcna ta rey bam sini, Ravguangc ta thaylou, Poubauhmei ta thaylouna, katuang pastor, deacon nunc guay rui ringh bam tuang lam khou dinclouna, zayloumei ruina nthuanpui nungc suai mak nga sw riu puni de ta kumna ning e. Guay, hei lang ta kumlouna sei hei apui apu sw bam sini Bible ruina samei theilayna, aniu maansei hei katow kana puipu hei rav the, rav mathangc khou thu, kaniw hei rav di the twna samei tuang lat bam khou hei, kaniw ni maansei de kalam khat thu samei ganv khou, mei kiu thu, aniu sei akaina nunc taw achai bungc ni bam the, swan rey hei chumei kaguayna hei, apui apu ruina kaniw ni sa tuan sarimei nai bam nuh de, lat bam kiu ni. Heikumhmei tuang aniu ta, ana amu ni, heikumhpui mei tram, kumna lungc thuy meic lat chu makpui zaeng ta, kaniw ni sa maan khatlou ni nai bam nuh de. Heikumhmei tuang nai bam puni, aniu meic guayna kuaklou the twmei thu, ningtowlou ni de twmei the. Liammei swna meic guayna khou sei, akaina nunc apu, kumna sei ha sai swmei. Apui apu tuang khuay ni aniu guay, Khrista zanc khou ruina kuaklou de, twna towna swmei nunc guay guangloumei guay ni kumna dungcna dungcna, Khrista zanc khou ruina kuaklou the, kumna thuanc ku the twmei tei liammei swna, dungcna dungcna zat ban tei hamh thaulou khou towna swmei nunc ni meic guayna. The, lou kai ta khou, Ravguangc na suaihiam gayna tiiloumei sw diu tho, kumna salou nimei tuang the. Kumna ai rui, point ta kumna tabui khang sw khou. Why we celebrate such kinds of function, ramei the occasion? Tabui zaeng khou rui mi kumhmei tuang program hei pat bam tu cho? Aniu se nzianmei akaina nunc kumna sei asai swmei. Aniu meic guayna khou ai kumna mi tuang question hei rey, mei swna lou ni e. Nguay, hei lang tei lou dar khou, hei tuang question tei aniu nai bamlou khou. Why we celebrate ni, tabui zaeng khou rui mi tuang program, mi tuang function hei, aniu laeng pat bam tu cho? Kummei thu, kaneimei khou swna, maansei, man has a history. Maansei hei history nai e. Meic kaguayna hei, ta apou kamei kai ni de, paymei kai ni de, tabui hei zu kaikhwang azu naimei guayna history nai e. Mi tuang history hei lat e tu tuang nai di thei. Aniu ravchap rariak ni latna tat puni, lwmmei ni latna tat puni. Aniu tuang history hei suai pwkhou, aniu tuang lwnlung hei ni kumna suai puni the, twmei kum thaylou khang nai e. Mei khou tei, mbuna ai rui sa haplou nimei thu. Kum tina, maansei history nai pi zaeng khou, kummei tuang history khou tei aniu sa zauc khou, mi khou tabui cho di thei, history khou hei apu apou nunc ta, apa le, apui le, kaniw ta puaymei nunc pang hei, kaniw rav ta thay bam bo. Ni. Kaniw rav ta thayna lungcsuina lungclou dai. Guay thay makmei ganv khou, lungcsuailou bam nuh de. Kaniw guay rui tuang taanvmei taanv hei tabui taanv bo. Na aniu question ta, aniu kakhan zauc khou. Napzauh tumei, napzauh, zauh zangmei, ramei thei, tuba zangba lana, ramei thei, meilu lungcma lungcmaumei, agay gimei, howtu howzangmei, mi nam mi raengmei. Mi kummei guay hei, aniu poupei kingkan khou history theilayna, kahu thangc tei lungclou kamei hei na, tawmei na swmei na Isaiah tuang Bible kani palou kan e. Kumna sei thu akai kai khou rui na tagut nimei hei. Mei kummei tuang taanv tei nang aniu Jisu ta laatow thena, mei tei thu aniu taanv rap mak khe tu tuang the. Aniu taanv dat lang na thena. Sei ai, apa rui na, hei akai thu swna pey na na de, ramei ta atan lu pey na na de twna. Sei lang kiu, tu ni nimei tuang, zang ni nimei tuang, ramei thei, ai rui na sw nimei thiak khou sw rui na. Sei hei anow kaw na, ana puan sa phalou rui na, ai mi tuang taanv khou lungc bammei tu thei. Just same. History ta kamei tuang pri de khatna de. Nzianmei guay, kaina nunc swmei nunc ni. Sei thu nang aniu kalaina lungc nina the, kuangloumei tuang taanv tw samei hei, tingkauh gut nuhmei tuang chaeng luan, chaibi tei laalou tuang hina sei thu. Mei dau tei laa tang mak sa thu aniu hei lungning khou, mphuamei rui tanamei rui padikna bam tuang de, maansei khou hei. Tabui swna nai bo de ke, ai kumna salou nimei kha nai. Maansei khou, what is fleeter than wind? Sa ne question akhat ni. Mpuan khang suang katumh liang hei tabui cho de ke. Meic guayna thay bam khang de ke. Lungning hei tu de. Lungning hei tu ai katumh liangmei hei ni. Sei ganv khat sa para, ai, tau apa kamei sa bammei ke. Kalat lam ni. Lungning de kumna katumh liang hei ta puan khang suang ni. Meipu rui na, ba sai bun kum sw bammei, kalat lammei kamei kum tuang di. Kamei sa bam nu paeng gam na di. Kalung ti nuh mak ge. Ci hei tei thay reymei zat tu, maansei lungning hei thu twna. Mei lungning gay makmei naimei hei rui, tingkauh gui ngam ni tu ram mak ge, tu tuang the. Ma aniu zingbangc tei kalummei ganv khou, Ephesians chapter 4, verse 5, 6 khou tei aniu akai khang tiilou ding e ni. One Lord, one baptism, one faith, swn samei ta. Akhatna de. Kum twna akai chana puna tanpui tanpu swna bammei hei. Aniu hei akhatna di de. Aniu akhatna de. Lwmmei ni akhatna de. Poubauhmei Ravguangc ni akhatna de. Heikumna nang aniu lwmmei hei akhatna de. Kumpui zaeng khou rui nang aniu duilupmei ni akhatna de. Kumpui zaeng khou rui aniu tuang puipu suaimei, lungcsuailoumei, poupei kan khou na lungcsuailoumei, aniu ntaw present swna lungcsuailoumei azuh nai bam puni, Poubauhmei zaeng khou kuaklou ra khou twmei hei dailiangmei tuang taanv the. Kum twna se akaimei guay hei taanv patlou kan the. Kaikhunc tuang tinmei ni set nai the twna kumna kai mak the. Mataw hei, apu, tuang pai thu bammei khamba ta ni. Hei ni gang lou mak e, kummei ki kamei tat ni the thu bam tuang de, kum sw ki kamei thay mak khe ta. Ai thu gut salou khou tei kaikhun ta tang tru runa kum salou tuang the kum ki. Suti neilou the tram thu. Neilou mak si neilou the thu ta zi mai tuang the ta ma. Ranv ni kum salou mak khe, kamei kai ni kai mak khe. Ki ama rumpai thangmei thang na ngam bam de kum the ni. Ma rui na aniu kani pri gunri hei akai kaikhun lungc guangmei kum tuang e de taw ni sa kani. Kummei ki aniu hei kaikhun khatnamei nunc, sw phak na makmei nunc, zay bang khatnamei nunc, tanpi ra nimei nunc, meic baihmei hak makmei nunc the tina. Kaniw ni kumna kai kazauhna kum kailoumei tuang the, kumna gari hei ni sei kaniw kaikhun lengwan andaeng lung pi zaeng khou rui baih baih hei tat ni tuang the, kummei ki tei mak nuhmei twna sa twna gari hei ni kumna sei kana di sinlung ngam pou le kaniw guay twna kai kazauh lana ama le kaniw guay kum ti tawlou di tuang the. Mak gay the, kumna ai rui salou nimei tuang lalang thu kum luaimei sw ni the. Thaubingmei lat sa mak khou, lat sa ni khou sw kaganv kadau la puni tuang khou. Thaubing mak khou rui sw kaganv kadau laalou rey the. Guayna nuanlou rey. Kumna ai rui na taw thaubingna bammei hei, ai ta thay tang makmei ni zu nai bam the. Kadai swna anei nunc, pu pou nunc, asei nunc, kaguayna ai ta thay tang makmei ni nai bam nuh the. Reyliangmei khou ai azanc salou the, kingsui ni king tho, pou bungc, pa tuan, thay tang makmei kaguay ta phone khou na thu mi taw ta ni, meic na ta ni, ai ni galau bam sini, meic chai bungc na nunc thu ana twna kaw the, meic chai bungc na nunc ta kai datmei nunc thu meic taw twna kaw mei zaeng khou na, meic tawmei na nunc ni thay tang makmei nai ta thaylou la thu, azanc hei mpouh rui na zianmei ka, zianna kawmei zanc salou thu, Aguangpu Thaymei. Thay tei ni, asei khou rui na thay thu, chingpui chingdak khou, chingkak chingdu khou ariu puni. Neih khat khat thu thay mak nga, ariu bam sw kasu mak nga tat bammei ganv azuh ni ariu bam khwan the. Alun thu recognize sw gay hak kan tu de. Mei hei mu dai mak nga humlou bam de a. Tabui ram laganv, laganv dam khe. Kumna ai taw thau ding bammei hei, akai kaikhun tuang apu rui na ni sa kai kan the, kaikhun tuang ruanri tei salou, katina salou kan the, kimei khou tei, kum bo du lang bo. Ai rui na katina sa kasuklou dat la ngan laki, apu kakhou rui na, apu tuei sa thei, nangniw khang thu, thowkumhmei khang thu, nang pou the, thowkumhmei khang na nang pu the, thowkumhmei khang nang pou ni. Apu, ai rui na apu sa tei, nang pou kitun dungc bammei, kitun kazanc daina hylou bam the ni, Chwngaichung Thaymei, kamei ta thi de, thay gay thu. Kumna ai rui na salou nimei thu, apu khou rui na kaimei, na nunc guay khou rui na katow katak nganv, details ta katina kaganv ni katina thu naina bam kum di he. Kila thu laa gay ntrok e, ai ni thay di. Mei ta thu lung gay bam na e. Mei nunc ta katina sa thanlou zut la ngan laki, apu rui na lungcthaumei tuang ruanri katina tithaylou dat kuan nina ai thau ding tuang the. Kumna apu hei, kamei hei 1948 khou puan the. Kumna kamei karana kala dat tini kating kum sa kan the. Tau hei azuh ti sa bang pou tuang ting kum. 77 ni, 76 o. 77 tat gut bammei sa ni. Tat gut bammei sa the tos kum zan so. Mei ani hou di de. Nang pou tuang ting kum hei 76 complete di the. Tau tat gut da bammei hei 77 the twmei mu da ri tu de. Hei ta, aniu tow swmei na swmei aniu guay mei rui na thay suina thaylouna apou khang kian pum gay rari gay bam khang panty lungsingna asei suaihiamloumei tingmik phang datmei kum, guang datmei ganv khou mei khang suang daina gay ranvmei tuang suaihiam tei nei dat nei dat bam khou ni pou khou ni. Pou khou rui na lungcthaumei tuang ruanri ra kei the. Kumna mei khou hei hi patlou bammei katina pa kailou rey ni the. Pa kailou ta rui ni luaina bam nuh the, mei khou ta ai extra ni thay hian na mak khe. Khandai Thaymei khou rui lungcthaumei ruanri sa the program se kata ni nai kan tu the zauc de, ta nangniw program se zatlou ra, ta khou tei kum ta ni pa khang the. Hylou bammei ta. Khandai thaymei kapu kapou kaniw ganv thumh rui khandai, khandai, khandai ni. Mei ta thu niw kum ning khou ni. Khandai thaymei hei nang pou, pou nunc the. Mi hei kapu zanc khatni kapou zanc thu hylou mak khe ki khandai khou ruina lungcthaumei tuang pary de the ai taw sa nimei de. Kingchuy ni king thu. Khandai thaymei kapu khatni kapou kaniw ganv thumh rui Mahou samei tuang Lianglam, Nagaland State khou lungcthau e. Mi tang tei khandai thaymei khatni kapu zanc hei Tiangpa pou thaymei. Khandai thaymei khatni kapu, kamei rui Pengluang, Mizoram State khou lungclou e. Mi tang tei Pungsan Phumguang, khandai ruina lungc keymei nam nunc zanc guay thi de. Mi tang tei Pungsan Phumguang, Churachandpur District khou kabau sau thaymei khatni kapu, hei ni kapu zanc na khat mak khe. Kaniw ruina lungclou the. Kumna kabau sau thaymei rui kana pou Guirigi, Guirigi thaymei ta puanclou khwan e. Mi tang tei Subunglong, Tamenglong District khou rui kabau sau thaymei lungclou e. Mi tang tei Pungsanmei, Tamenglong District khou Chapuang Lupou thaymei rui lungclou dat re. Mi tang tei Luangpai, Tamenglong District khou ni Chapuang Lupou thaymei rui lungclouna kana pou ganv nei kanei zanc rui Dinc Kachin thaymei khatni Tungaichung thaymei kanei ta puanclou khwan e. Mi tang tei Dinc Kachin thaymei kamei hei Luangpai khou rui tingkum kaneina lungclouna kandih panty luailou khwan e. Mi tang tei Chapuang Lupou thaymei le kana Tungaichung thaymei kanei rui Pungsanmei khou kei lungclou dat khwan e. Pungsanmei khou rui Chapuang Lupou thaymei hei kandih panty luailou khwan e. Mi tang tei Tungaichung thaymei kamei rui Pungsanmei, Tamenglong District twna kawmei bam khou kumna ntaw ntaw hei Thanagong Village Khoupum khou lungcna bam e. Mi hei Thanagong Village khou guang lungcmei tuang tingkum hei 1942, 1980, 92, 1992 khou lungcthau the. Thay the ni, nang pou ruina tabui tingkum khou mi tuang Thanagong kailuangc khou lungcthau e tu bo. 1992, 1992 khou lungcthau the, Kungsai Mary ganv khou tw ruina pagangloumei tang tw ruina, baibaihmei kai guay thu pakai hanna lungc bammei ni zu nai the tiki akai thu, nang pou kai thu kai han makna lungc bam zut na the mi hei, nang pou twn hei lungcthauloumei tuang tingkum bangbi the ta de. Kumna taw ruina, nang pou khou ruina taw thu nang pou tuang sina kai the, apa tuang sina kai the taw thu, nang nunc khang na nang pou khang na apa, apa tuang sina kai the, kaimei ganv khou apa hei, kana nunc guay, kasing tei, le kataw nunc guay, lu guay tuang kian, pou guay tuang kian, kana nunc, tumei tuang kian, gaymei tuang kian, kariu ngamna details swna kumna salou ne. Meic guayna guang bam gaymei guay ni thay chamlou khang. Apa hei kana, apa hei now kathumh kau the. Kanow kathumh zanc ruina Gaypha Lungliu, nang pey zanc ni kumna direct direct kum pa hang di de, meic guayna thay makmei ni guang, ama zanc rui ramei kum bam the, meic guayna ning kaguang nimei ni zu nai the. Reyliangmei khou Gaypha Lungliu Kameilu Thaymeipui. Kumna kaneimei khou Meicheng Lungliu Kameilu Thaymeipui. Kumna kathumhmei khou Nambuan Chungliu Kameilu Thaymeipui, Kameilu sin the kamei lamei. Ne, kapou kian Thaymeilu tu sin kan tu de lamei. Revenge la tuang de pou ha. Nang pey kanei ta howmei ni, zangsimei ni, se mbaanv kandih khou lungc bammei thei layna, ning patmei tuang ni nai the, tiki mi tei kumna ning samlou di khou, ramh khan sina ninglou ning e, aniu suai mak tingkauh kandih thu guangna ariu dap ni de twmei tei machun bam khou. Kumna nang pou hei now kathumh zanc kumna salou kan the. Kana nunc guay zanc thu palou dat mak sina. Kaganv nai bam tha pa katumhmei na. Kana nunc guay hei ganv ruhna tachat nai. Pui kathumh tuang apu hei. Reyliangmei khou pou hei ganv chakiu nai the. Kum kanei sa tei lu hei ganv su de. Ganv chakiu. lu hei chakiu, lu ni chakiu, aramhmei la khou sa the chaku, lu ni ganv chaku puatlou the, pou ni ganv chaku puatlou the. Last mei khou, khamhliangmei khou, kung sung kungliangmei thi tue, kadu thi tue, Miss Kaseklu tui tue, Seklu thau ding thu ziankhamhmei thaymei. Mei hei lu pang khou kalau liang de, lu guan nai lui luimei ni. Hawai ding the, kiam kiam tei lou tu cho. Hei mei kumna hawai pangam da la na thini ning tuang the. Hei lang ta di the, na nunc lang khou kumna tau thu, tau nunc guay dan swna thu, pa da lak khe. Tiki kasing ta detail swna salou da ni the. Lu nunc, pou nunc tau guay hei. Mi tang tei, kathui kamau nunc tuang kian, salou ne. Pou nunc khou ruina katau, apu hei katau, pou khou ruina patmei tau lang ganv sui sanei nai the nang pou e de. Kum ni sa tei lu khou ruina pat danmei ruina ganv tamlu sanei. Ganv tamlu sanei nai the. Kum ganv khou hei, ganv ruh tu hian ni lu nunc de tu ruina ni. Gay the hian nimei hian mak tu thu kaguayna katau nunc lang, pou tau kian, lu tau kian kariu ngammei ganv khou only 64. Ganv riak charukna padeihna de katau nunc lang gaymei. Nai di ho. Daimei khou mei suang program. Kumna tau ruina katak khou dat ruina, katak kai datmei ruina, pou tak zauc datmei ganv khou hei pou tau khou ruina kai datmei kana nunc ta katak sw bam the. Kumna pou tak ruina ganv panguh nai the. Reyliangmei khou, ana pu swmei Dilek pou kakhou ruina na kanei nai e. Kaneimei khou ana swmei Dilum pou kakhou rui ni na pou gaymei ganei phangna bam the. Kumna kathumh swmei khou ana swmei Thairey Ngam kakhou ruina ni lu gaymei phangna bam the. Pou tak hei ganv panguh nai e. Kumna lu tak zauc datmei ganv khou lu tak hei ana swmei Sachuliu kakhou ruina na ganv panguh nailou e. Kumna Neihla Thuiliu kakhou ruina na ganv khat nailou e. Na Luliu kamei khou ruina na ganv khat nailou e. Kaguayna lu tak hei ganv gaychamv khwanliu ho hi bam di pa kan ta ri cho. Niau thik sw bam ni thay ni ta. Gaychamv khwanliu kamei khou ruina na gaymei khat Ravguangc zauzian paan khou ruina phanglou the. Kaguayna lu tak hei ganv tachat nai the. Kumna katak langna pa kariumei ganv khou ganv ruhna kathumh nai the. Mi tang da ruina kham khe khe kai the, luai zan the. Kamau lang sa datmei ganv khou, kamau lang hei apu kamau phangloumei hei, nsei ganv zu cho phangmei samei ganv khou kamau hei ganv kaikhun puipu swna thu kaniw ganv padeih khou ruina lungc pat tuang the ti kana pou guay ruina, zu zu nai the sa tang nang the ki kamau guay hei ganv charuk nai e. Mi lang ta the. Kamau guay ganv charuk nai the. Kumna kaguayna akai family members nang pou khou ruina patmei langna pa kariu ngam kaimei ganv khou ganv azu kung zi bo. Azu kung zi bo, phay khatna, phay thu hian ku ding the. Kiau da mak khe. Ganv phay khatna chakiu. Program se kata ni hilou tu the. Ganv phay khatna chakiu. Nang pou khou ruina tau tau nai bammei lang thi de. Nang pou khou ruina tau lungc patloumei lang the. Ai salou ni e, tuang pastor, deacon nunc, tuang phuamling tuang leader nunc swna bammei guayna ta ni, Ravguangc zanc khou rui thuanc ku e. Heikumhmei tuang mung khang, hian kak khou, aniu lungcthaumei ganv khou hei aga gina katsi lungcthau mak e. Meic rammei, nung heipui, nung thumhpui na lungcmei ganv khou, aga gina lungcmei ni nai e, lungc makmei ni nai e, kum sw ke thu. Akai kaikhunc hei aniu lungcthau rap twmei ganv khou, apui ganv thumhmei na hei, neih khat sini aniu gaylouna khat sini ai sei nganvna ning pat mak ge na kum kakhan bam tuang e. Aniu lam thay mak sini, zian kungna, neihla zian gayna aniu kumna lungc gang e. Kummei ganv khou, aniu, apui nunc rui, apu rui, gay khang, aniu khang, meic rammei puipu kumna ningting tei na hakna, chamlou dinclou mak bam sini, aniu khang, khat le khat kak khou guang tak makmei, azuh ni aniu khou mak e, kummei cho tiki thu, Ravguangc le, aniu kak khou thu naina bam nuh e twmei zaeng khou ruina sei hei mi tuang zingbangc tuang taanv tei tatmei tuang the twmei tuang e. Apui neih nunc swmei, atuang, apui anik nunc swmei, achai nunc swmei, heikumhmei guayna ta. Kummei thu apui ganv hei thu tat hei kan the, kumna apui nunc tuang ruanri thu ra dat mak sini. Apui nunc rui mi tuang kaikhunc khou, apu daeng khou guang lungcloumei paan khou ruina kaniw khang, kaniw guang lungc mak ge tw the aniu zikziu nunc taw naina bammei, tumei gaymei, heikumhmei kazat gayna, Ravguangc tuang baansiam gaymei, damsuina kum damcloumei mansei guayna tei how ni tu hamh mak ge. Kumna kaniw lungcloumei paan khou rui kumhmei, meic rammei khang si bam sini, meic rammei khang gay mak ge tw bam sini, damsuai damlak makna, gayna damc guangna lungc patlou bammei hei, meic hei zu twna, meic rammei zu hamh mak sini zu twna palouna bammei hei, kaniw lungcloumei paan khou rui the. Kaniw tuang lam thu sa dat mak sini, meic guayna rui thayna bam tuang the. Kaniw lungcloumei paan khou rui, lungcsuiloumei paan khou rui, hei tuang zikzu hei naimei tuang the twmei meic guayna rui thayna bam kan e ta ning e. Kummei zaeng khou apui nunc tuang lam thu tat hei kummei ganv hei ni tat kan the. Kumna bam duhmei apui, kumna khou hei dungcna bammei the. Hei tuang lam hei ni gayna kum sa mak khe kaniw tuang lam thu twmei tuang e. Heikumna karam akhat dat ruina ai salou nimei samei, zingbangc tei tuang ganv khou, gaymei tuang aniu ta hei gumbinlou kadu khang na tatmei tuang the. Mi tuang ganv khou tei, zingbangc tei mi tuang lungning khou kum kadat dik dikmei akhat kum naimei tuang the. Mi hei aniu kakhatlou datmei ganv khou thu, gay hakmei tuang tina the, na kumna ai kakhatlou the. Kumna pui ning swna thu, khat le khat kak khou, puipu khatni na khatmei tei, sanhei kak khou, sana kak khou, heikumhmei tuang taanv hei, kuaklou karimei tuang taanv hei, taanv di khou twna kumna taanmei tuang the. Kummei sw ke Ravguangc ruina, Ravguangc tuang ningmei akhatmei tuang twn tei tat kan e, mi ta, kalam thu, achai bungc swmei hei kamei Ravguangc tuang bangc pu akhat swna, katuang phuamling khou khatni maansei guay ta lauziu gaeng pou swna kamei lungcloumei pu hei, nang kai sa nunc the tw e tha. Gaymei tuang taanv taanna bam e tw the. Apu rui ni, apui rui ni, pianlou puni di the twmei hei alung hing khou ai kumlamei tuang the. Hei tuang taanv hei, Ravguangc tuang ningmei samei, aniu ningmei le kamei ningmei bai e samei khou, na baina bam e na kum khat ni ki. Ravguangc tuang lauziu gaeng pou tuang achai bungc hei pastor akhat ruina, kakaina nunc rui, katuang katan karuh nunc rui, lat khang khou katan karuh nunc ruina, meic rammei kaikhunc khou tatna lungczian lungcza hamh mak ge the, tuba zang balou, kaina nunc gaymei nunc rui tuba zang balou, lungczian zian lungcza zana bammei ta hei, kakhang ni huayneylou mak twmei ganv khou, kakhang zaeng simei nai twmei tei Ravguangc rui how twmei zaeng khou na, mi hei kumdat mak khang Ravguangc rui tiiloumei tuang khang the na bam e tiki, ai kariatlou nimei samei hei ai kakhat ni, mi tuang mung thau rap twmei ganv khou rui na, asei Ravguangc rui dincloumei le twna ai kariatlou nimei akhat naimei thu, hei tuang mung thau rap khou rui na atuang akhou neihlamei ni nai, zaeng simei ni nai, kalam thu zingbangc tei salou kamei tuang latkaeng ta rui na, suaihiam la nimei hei, aniu hei, aniu bumaengh rui na dincloumei hei, aniu kaganv hei, taanv suak makna, taanv kan ni bo, apu rui kha dau sa kan kumna, taanv suak makna mi tuang taanv hei taanv kan ni cho twmei alung khou ai mpeyna kakhanhmei tuang nai the. Hei guayna tei Ravguangc rui na ningmei swna sei hei, taanv gang tangclou the, taw luaimei, tabui guang puni cho twmei ai thay mak ge. Mei tei Ravguangc gaymei rui na aniu khang gaymei tiilou kandi o twmei ai kumna salou nimei tuang the. Kalam thu ta, atuang lung gay kadanmei naina bam khou tabui rui tuang lung gay kadanmei cho tw e tw the. Zingbangc sa bammei ta, apu rui na, apa rui na suaihiamlou the. Katuang suaihiam gaymei kha da aniu khang tiilou kan the. Meic rammei kumna lat sa diauna sa sui thay mak the, kalung hing tu kamei than thiak kena ti the twmei aniu la di khou, tii ni tina bam the. Meic ganv khou suaihiamlouna bam sini, aniu hei laa tang ngam makmei tuang nai puni e. Nang tuang, nang tuang, nang tuang twmei tei, bumaengh rui aniu khang dinclou kamei tuang guay tei, piumei tw the suaihiam hei laa phang ngam mak ni e twmei tuang twn tei, khang tang ngam mak ni cho swna apeyna khang alung gay pu tuang nai e. Hei zaeng ruina ai salou ni e, akaina nunc, asai nunc, gaymei nunc khou ai gaymei khang salou ni e. Asei thu nang ne, ai ne, pui pu akhat swna lungc tow the, kummei zaeng khou ruina. Aniu dai riu gang swmei samei akai khou hei naina bam mak bam e, kum bam cho tei Ravguangc mik zauc khou thu naina bam cho twmei aniu rana zauc khou. Aniu tuang kheiliak khou dai riu swmei samei Bible khou hei ni guang tak mak liangmei, si liangmei tuang akhat e na ai kumna chak pat e khatni, thaymei guay rui ni kumna dincna bammei ta how e. Dai riu swmei thu, gay mak liangmei, liantimei, gang swmei hei. Meic ganv khat rui nang ta thuanc kan diu twna kumna salou e, kum cho tiki. Aniu khou akai kakhunh khou hei, ntaw naina bamna tu mak ge ki. Aniu lungc gangmei ganv khou naina bam nuh e. Asei suaihiamloumei tuang taanv tei, laatowna bam sini, aniu khou dai riu swmei, gang swmei, hei tei nai e tw the aniu khou zianmei nai e tw hamh mak ge. Asei aniu meic guayna kariu lana, aniu tuang ngammei bu, ngammei bu kariu lana aniu taanvmei tuang taanv ni, mi tuang taanv e. Kum mi cho tiki, hei tuang taanv hei talou the, kumna suaihiam aniu khang sei guang bam nuh e. Tiki aniu lungc guang dat nimei tuang ganv khou, dai riu swmei, gang swmei, liantimei, ai rui kumlou tina de twmei tuang twn tei, ai twmei tuang twn tei aniu panlou makna, ai rui kum swlou tina kum tuang de twmei tuang le, ai thu riu kai, ai thu suanmei de twmei kanhei kak khou tei, ai suanmei de twmei tuang twn tei aniu riu kaina lungclou kho twmei kum salou ni e. Heikum lana, kandih ram khou hei, tu zangmei hei, ai tu zangna nunc khat ta, agay agimei tuang sa mak ge na aniu kakhan the, tu zangmei tuang lam khou pat dat ni ganv khou. Kum mi cho tiki thu nang tu zang mak bam sin, tu zang lana agay agimei tuang taanv, taanv mak bam sini, nang tuang zaukum tei, nang tuang rim tei ruina, Thampui, nang ta howloumei, nang tuang rim namloumei, kaguayna khang pa phungc gangmei tuang e, twmei tuang e. Lungning khou heikumhmei tuang taanv taanv makmei maansei guay chana nunc, akhatni, now nunc hamhmei thei, tanpui nunc kaguayna, guay thu, hei ta nangniw tuang rim ta namlou, nangniw tuang zaukum ta zauclouna, lungning khou guang tang makmei tuang, heikumhmei tuang, asei tuang mung na makmei, kariumei tuang ganv guayna khou hei, neihlamei, mapung phang ngam mak ge, na kum salou ni e. Kumna, kaina nunc swmei, sa nunc swmei, gaymei nunc khou e ai ta gaymei kumna sa nunc bammei hei. Nangniw ta heikumna kaina rui, asai ruina kamei sabiak mak ge na kumna ning bam nuh e tiki, nangniw ta zianmei zaeng khou asei hei sana bam tuang e twmei laalou o. Heikumhmei tuang kheiliak gay makmei thu aniu taanc kaluailou rui kho twna ai kumna zaeng guaylou ni e, sa nunc khou, kaina nunc khou. Heikumhmei tei tu zangna aniu taanna bam e tw thei, kaikhunc khou suaihiam gang nimei tuang chaeng tei aniu gang makna hei tuang suaihiam chaeng tei thingna bam ni e twmei hei, ai gaymei nunc guayna khou kumna salou nimei tuang e. Twna, nangniw tuang gay kanmei, gaymei rui taanc nimei tuang nang thow tei taanc suina taancmei ganv khou, now swmei kaguay thu mpeyna khang latpiumei tuang de. Nangniw ruina gaymei kathow tei taanc suina taancmei ganv khou, tuang kaikhunc hei kalun lui pat puni, gaymei kaikhunc khang lui pat puni e. Mi tei hamh mana nangniw tuang thau taanv makna, gay makmei tuang kheiliak gay makmei khou lungclou, tei tu tei zang tu zanglou twna, lungna, sazi makmei tuang lat sa, taanzi makmei tuang taanv taanc twna bammei ganv khou, meic baihmei lungc nunc guangna lungc bammei guay tuang hymtui kai aniu lungcna bam puni e. Kaikhunc baihbaihmei khou kumna zauclou e. Akai kaikhunc khou kumna zauc khe damei ganv khou, neihlamei twmei hei, neihla suak ngam makmei pui aning nunc khou mpeyna nai e ta kumna zauc pat re. Kummei zaeng khou na, kainac nunc the, kaibung nunc the, heikumhmei hei tu zangna ni bam khou lak e. Tiki thu, nangniw sa kan kumna, Ravguangc le aniu kak khou hei duhmei tuang taektw taekzang thu aniu talou dat ri tho twmei hei, nang kainac khatni nang sai zat twna zaenghuaymei tuang e twna salou ni e. Kanai dat mak khe kumna, kading kading khou na keng mak khang na saloumei tuang la keng ni the. Ai sa kai kummei khou tini sa tuanloumei nai bam nuh e, guang tangmei azuh nai bam nuh e, tiki kamei thay ti makna the, kamei laaloumei, kingloumei guay rui na, laalouna, duanc chalouna, nangniw rui pianlou pu tho twmei tuang la keng hei salou ni. Mi khou luaimei swn the, kingloumei guay na khou lungc siammei swn the. Thuanc ku the, duimei latsa, pou khatni lu, kaganv tiiloumei lungc khou, aplou swmei guangc kamei rui ni, kaikhunmei guayna, lun lian chuyna lianlou ding the. Karuh ni Ravguangc tuang suaihiam gayna ti laa towmei sw kandiu. Hei na ramna, kamei ni rui ngammei tuang sabuan panty swna lungmei sw kandiu. Kumna Ravguangc rui ni kakhang ni now gaymei tei chamdaloumei sw kandiu tho twmei ta khang ni kum salou ni e. Kumna anei swmei khang tini the, thuanc ku e, katiu suina katiulou. Kamei ni kanow kana nunc tei nzianna. Mataw kagaymei tei na laa zing the. Thuanc ku e, sei kummei tuang mung khou, aniu tuang pastor, deacon, khatni aniu sakhwang swmei, pui sai swmei, pui aning nunc kaguay, duipi duiba bammei kaguayna ni gang kariu rana kummei tuang damc gaymei hei guangna chamna bam hei mi guayna ta thuanc kumei ndamh tuang the. Sa, karau tei sa kei kumna, mi tuang mung hei, thowkumhmei kaikhunc, nai phay, nai bu bammei tuang kaikhunc kiu thu, sa pat ra, taanc pat ra, tu bam gay e, ki akai kaikhunc hei thu dim, na ni gang kanak the, la ni ki la tow ngam mak kamei kaganv tingsaeng gang the, kummei ki, asei hei kummei tuang Ravguangc gaymei tiiloumei paan khou rui, hei kummei mung daihmei tuang mung hei akai khang suan thu dai ni dai liangmei chang the, rey ni rey liangmei the, mati la tow bammei Ravguangc ta daina thuanc ku e twmei salou ni tuang the. Kaganv ni tatna bam the kummei ki, aniu ni kariu ni kariu rap rap na ngam khe. Sa ni, sa khang naimei kaguay ni sa ni sa bam lu tho. Aniu tuang pastor, deacon kaniw thu dungc ryanra hei bam ni thu thay mak khe. Aniu thu tapat ta guat twna, mi khang thau dinglou dat guat tu twna, gaymei the. Mei ki kumna taw hei sa kei kan the, sei hei. Aniu, ni la ni hakna bammei tuang ganv khou, ni chamchuna bammei tuang ganv khou, kaniw rui kan kaphian kazat lana, khwan khou na hei aniu lamna bammei tuang ganv khou, kadaw chamei ni tiilou the, sei hei, aniu swrey ningtan kaguay, khatni chana puna swmei kaniw hei mei guayna guang kariu rana, lana bammei tuang the kumna. Thuanc kulou nimei samei kiu sei hei, aniu mei tuang kaikhunc khou, ama apa ni gaymei paan khou ruina aniu ni guang kariuna bammei tuang the. Apui gaymei tiiloumei paan rui, khatni apu gaymei tiiloumei paan khou rui aniu mansei kaguayna kummei tuang dam hei guangna la bammei tuang e twmei salou nimei tuang e. Kummei tuang kaikhunc khou lungcna bammei aning nunc, samei tuang ganv khou aniu hei akai swrey nunc tu khang the, akai swrey nunc, akai na nunc, apu ning nunc, kaniwna sei apui bam, apui gayna bammei tuang the, sei nangniw rui siloumei tuang ganv khou, apui apu daeng khou khatni aniu khang kage naimei kaguay, neih khat pan thu aniu kariu di khou na guangloumei tuang ganv khou nangniw rui, aning nunc rui khatni akai na asei bungc kaniw rui sina bam kani the, heikumhmei tuang dam, kariumei tuang, ta kamei tuang kaganv khou ni kumna la tow ngam mak ding e. Kummei tuang azuh ni nai bam nuh e, ki aniu khang thu, apui swmei zaeng khou rui, apu swmei zaeng khou rui, aniu khang tu ga hak the, kummei ki nangniw khang tuang tangmei, nangniw rui ningmei khou, khatni nangniw ta gaymei tuang zaeng khou, katiulou thay makmei, zay guang tanglou ngam makmei, ni sw bam nuh the, kumna kan sini, sei apui apu swmei kaniw, kanei thu aniu khang kumna gay the, kummei ki, kanei hei thu, heikumna kum sw o, kum sw o na ni katiulou thay mak khe ki, taw, sa machapna samei tuang ganv khou, akai kapey, hei akai the thay kapa ta pualoumei kapui thu mpeyna khang azu naimei zaeng ni, heikumhmei tuang na sa ni chamlouna ni bam khou lak khe, ki anei hei, meic si twna nap mak ge, khatni kanmei thay ti makna de twmei lungning khou tei laalou pu o twmei ni salou ni tuang the. Apei hei taw tingkum le school hianna lungc gangmei tuang ganv khou tei katow hei gay si the, kana nunc ni gay si the, kum tuang ganv e, suan maina bam tim thu kamei hei kalung ni gay za the, lungcna bammei pei di ding e na, pei twmei na thuanc ku ni tuang the. Asei hei kumna mi tuang mung khang ruina abung kaniw ni the, kaniw kamei ni mpeyna khang kataanv tinna tu ding the. Kailuang khou Phwamling khou pastor khat swna phungcna bammei zaeng khou ruina, guangna kaphian kazanna kaganv kathuicna khou lam bam ni bam kan sini guang tang ngam makna sw bammei ta ni how the, kumna kan sini guang guayna di the, kumna nangniw ta, apu ning nunc kumna, kapu ning nunc gay timei zaeng kamei kaimei nunc thu kumna, ding khou guangna bam di ding e twna nangniw hu khou sana bam mak sini, nangniw thu kaganv kathuicna khou, maansei kaguay ta how towlouna bam e twmei ni kumna salou nimei tuang the. Guayna kuaklou pu thu. Thangc kuaklou dat nimei samei ruina thei, mi na nei, kakai tampui tampu kaguayna ti hei kumna ai thay mak bam kan sini, kapa ruina swloumei tuang taanv khatni, kaniw alauna bam kan sini kapa ruina taanv suai, taanv luailou makna galouna ta bam kan sini kaniw hei ni taanv sukna taanv bam dat kan do twmei lungning khou kakhan pana kumna, kadak kadak hei lu khat lu naina kumna ni kumna tisuan suanna bam tuang the. Nchilou pou ta bammei ta kamei ruina, mi na nunc khang tei changkuan makna lu luai khou kani the kumna, lu keng gaymei kani tun kamei rui kasiam kazuanlouna, asei kaniw ai rui taanv ni bam kan sini kamei rui swlou mak ge sa ti thu, hei ram khatna sini taanv pat ngammei tuang mak ge, mei ke asei mi na nunc, lu lat sa suanna bam hei asei, pa dai champumei pa rui kan, mpeyna khang thauna gayna aniw, changkuan makna swloumei tuang pa hei kummei tuang taanv ni kumna lana bam tuang the, asei kaniw, meic kai ram chaeng tang mak ge, suan thay, sa thay mak ge, kummei ki, chadamei sini, kai kai nuh ti ma tarau kang khou, mikdui dang kai rap rap thena, kata ni phone ni sw gay haklou mak khe, kumna kaniw ganv thumhmei ni suan suanna bam tuang e, mei ki kamei ti kan kataanv dat, katuang, school, college kamei tuang ganv khou rui, dak khou ruina, nuh mam zaeng khou rui asei thu kumna kakai tampui mpu nai rana ni suanna bam tuang the, mei tuang lu hei ni, asei kapa dai champumei pa, tangnuang hakna, tu khang the asei hei khung ai ganv khou ni the, asei hei, apa tuang kaikhunc tuang lu khang ni kamei sw ni the, asei ai rui ni, dra nei ta hei, aram sabung khou tei, bammei kaguay ni guang kariu ran dra nei ta ni laalou bam the, luai chang mana ai asei mei mung khou la mung nuh mak khe twna, ai ni kumna pakai hu dai tuang the asei, mei khou tei suan khang twna, zaeng nei khat nei nai nai the, nang swlou mana nuh mak khe twna, kamei hei kan kalung ni khou tei he tu thuy ma kataanv gay hak taanv tinmei kalung, puam ni bam khwan the ki, ai sa makang khou kai pina nunc zat thena, zianmei tuang kai pat swna tina tiiloumei de ka. Azanc na Theithuimei Kamei kaw e, Lubanglong rui gang de. Azanc na Zauzianthan, apa rui Zialiangmei zanc, kawmei ruina Napu. kaklouna lung bam khou. Guang tho chana puna suan rey guay le. Neihlana Ravguangc ta thuan sam di khou. Nkuang hiuna lu suan lana, Ravguangc nti daina bam di khou. Ni lu gaymei Bible tuang latkaeng na lu khou phoulouna sansuimei tuang tei ka the. Khang emotional swmei tuang pey nai tuang nai tuang the. Na nai khou ni Ravguangc tuang suaihiam reyna tiiloumei sw puni o. Kumna sei hei Ravguangc tuang suaihiam sing chakmei tuang tingmik, ranv gaymei tuang tingmik the. Sei hei aniu tuang pastor ni Bible tuang sharing ta kumna laalou puni de tiki, church na thu guanglouna, latkaeng khatna sini salou makna tat ta ni kaw ta kawlou, latkaeng khatna sini salou mak tat dat khang ni, mi lung khou ta makumhlou bi ganv khou mei kummei tuang program gaymei hei nai bi ganv khou sana ta pat dat khang ni, peyna kumhmei tuang nai e. Kum zaeng khou rui sei hei, Ravpouc kai hei, kumna zaumei tuang ganv khou kakhou nu rui patmei, tu kum chak keymei ganv khou hei, Ravguangc tuang suaihiam tu laatowmei ta sa khang thu, nuh makmei tuang kasaek nai kummei. Maansei kaikhunhmei meic kingmei kiuna lungning ngam de. Kummei sw twmei zu hei lungc pat ngam makmei tuang peyna nai e. Kumna kakhou na rui patmei hei phay khatna school the tw bammei hei, mei chakloumei ganv khou, Ravguangc tuang suaihiam mei twmei thu aniu sa ngam pw lak e. Ravguangc tuang suaihiam ding the twna aniu sa khang pung de twna ning e. Lungclou ni de, lungclou ngammei na. Kumna mei tuang program khou hei zaucloumei ganv khou na nunc tow nunc, kapaeng kazaeng gayna lungc ta de khou, surrounding khou zu hakmei lungmei. Kumna khwan sini na guayna rui na sei tuang tingmik khou hei, tow nunc swmei guayna rui, Delhi tei rui guangmei ni nai the, Nungba na tei rui guangmei ni nai the, Rangkhong khou rui guangmei nai the, Noney na tei rui ni guangmei ni nai khwang the, Imphal khou ni guangmei ni nai khwang the. Mei kummei tuang hei katiapmei ha, peyna kummei tuang de tiki Ravguangc gaymei paan khou rui, sei khou rui lungc thau datmei thu, Ravguangc tuang suaihiam gayna ni tiiluam de, gay ranmei tuang panty khou, meicpimei ga saengmei daihmei azuh sa pat lana, lungc padiu khang ta nang kai ta kawloumei tuang khwang the, twna ning e. Akai ni meeting khang ti the, gang mu tuang ni, akai na nunc lun, meic tow nunc, akaimei nunc, chana na nunc, ana nunc khou rui kaimei meic tow nunc lun ta thaymei padik na the. Nagaland ta lungc bammei, Noney khou lungc bammei hamh the, Imphal khou lungc bammei, meic nunc se kalun thaymei peyna the, guang kariu khou tei guang kariu ngam mak tuang, mei khat nai tiki zat khat nungc ta akai December tarik 10 guay khou ta akai guang kariulou guat e. Kaniw khou ta feeling khat tu nai ta ka the, duan ta lungc bammei guay ne. Meic nunc kahak tei meic akai tu tu pang tu na kazauhmei, meic phamei sinna, meic tamruh rui dei tu e guangna kariulou na. Kaikhun lungc kai lungc kumei tuang pari hei kumna kathay khou twmei tuang khou tei, guanglouna meic ganv tamruh rui dei tu meic phamei sinna, ganv phamei sinna, kumna guang dungclouna kaniw Imphal ta bammei nunc tei, zauclouna interest nai hei da twna sana ta kan e. Kumna mathangc khou tu organize sw gaymei tuang e ta ning e. Nang kai thu meic guayna meic gayna guang bammei hei Ravguangc tuang suaihiam gaymei paan khou rui the. Tiki lat ni gay sa gay the tiki, sei a, abiak thangc rui na ai salou nimei thu, Ravguangc rui damcloumei tuang purpose hei tabui khang damcloumei tuang cho twmei thay mak khou rui, aniu hei meic kandih khou hei lungc chuilou makmei tuang panty khou lungc bam gay tuang khwang e twna kumna ning e. Ai sa katup hakmei tuang Bible bammei mi hei, Ecclesiastes 12 bu le, verse 13 bu khou ta saloumei ta, mei tuang ta, mei tuang tei follow sw rap tei aniu ramh khat sw mak khe kandih khou, Ravguangc rui ningmei khou kani kumna lungc bam the, ravchap ravriak tanmei tuang panty khou ni lungc bam the, mei khou tei kum hylou bo. Ai rui alun luina damcloumei tuang purpose thu, kalam thu, alat ta piuna bam padiu khang, ata pingna bam padiu khang, ai rui damcloumei tuang de ta hei na Ecclesiastes ta akauh khou zauc pa kan khou, Ravguangc ta kuk tingna lungc ti thei, Ravguangc tuang latdanv kapiu ti thei, Bible ni hei sa bam ni mak e. Kalam thu mei tuang khou tei bai swlou ngammei na, kata pingna lungc di khou, kalat kapiuna lungc di khou, kummei ta thu ramh mak ding khe. Sei aniu maansei nana hei, kalat piulou mak khou rui, kata piu mak khou rui, kata kalat ta piu mak khou rui, kata ping mak khou rui, ramh guay ni lung bammei tuang lulung khou, Ravguangc tuang suaihiam gayna tiilou bam de tiki, lat taw tang ngam makmei tuang, lat thuy makmei tuang azuh nai bam kum e. Kumna ai dui ni swna hei zu sa kai kamei khou tei, kaling sa bi tu kalat piuna bam the, kata pingna bam the, kata pingna khou lungc the thei, kalat piuna lungc the thei, ramh khat sini makna aniu hei, Eve le Adam, Eden pi kuan khou nungaina ramh khat rui ryanramei tuang, sumei nuhmei ryanra tinduanmei tuang makna nungaina lungcmei tuang panty di kumna, aniu lungc bam khang zi e. Thu, maansei nana rui lungc bammei tuang panty khou rui, kalat piu makmei zaeng khou rui, kata ping makmei zaeng khou rui, lungcsuiloumei zaeng khou rui ryanramei ni azuh lungc riu e. Tabui tabui tuang azuh ni, aniu lungc riuna bammei tuang the. Kumna zaeng khou rui sei hei kaikhunc khou ai thukmei kummei swna, kaikhunc khou meic phay khatna chaku the tuai. Kapouc khana rui lungc patmei ha. Kummei hei, mei Ravguangc tuang suaihiam the. Mei nunc guayna khou, ata damclou bammei tuang purpose hei tabui khang ata damclou bammei tuang cho twmei tuang tei, sak kei la twna, kata pingna lungc khang, kalatdanv guay ta piuna lungc khang, damcloumei tuang the tei ding e twmei tuang lulung khou ta, kakhan kai kani thei kaikhunc hei lungcsuina lungc pang the, suaihiam, Ravguangc tuang suaihiam kasing gayna laa tow pang the. Kumna sei nang, nang pou, nang pu khou tiilou bammei tuang suaihiam thu, Abraham khou tiiloumei tuang suaihiam ta kamei ta laa tow bam the na. Abraham khou Jehova Ravguangc rui kum salou bo. Tingpuk khou nai bammei tuang samchuangna zu, nang zip nang zu, king kiuna lungc pat ta de, ta Abraham khou salou e. Samudru dui paeng khou nai bammei tuang siniang zu tei, nang kit nang ta king kiuna na lungcna ta thu de, Abraham khou salou e na. Abraham tuang na dara nunc ta thi tuai ne aniu ne. Abraham khou rui lungc kaimei tuang dara nunc ta thi tuai nunc na. Kumta Abraham khou tiiloumei tuang suaihiam ta sei, kapouc khou ni tiilou bam the, twna sa twna kai mak khe. King kiuna lungc bam the. Lungc how ni ngam de, meic hei zu ha tiki thu, lungc how ngam mak ge, tiki thu Ravguangc tuang suaihiam laa towna lungc bam the. Kumna sei hei, kaikhunc khou lungc kei lungc kuna lungc bam nimei tuang panty khou hei, Ravguangc tuang lat piumei nunc khang, Ravguangc ta pingna lungcmei nunc khang khou tabui tuang nai ta bo. Ravguangc rui sa ne, akhou thu lungcgay singkhimei ni nai, lungcsaeng lungcdai khang ni nai, zauckauh khang ni nai, tw e na Ravguangc khou thu. Ravguangc tuang lat khou piuna lungc de khou, Ravguangc tuang latdanv guay khou piuna lungc de khou, lungcgay singkhimei khou ni akai khou tiilou pu diu tu tho. Lungcsaeng lungcdaimei khou ni tiilou pu diu di tho. Zauckauhmei khou ni tiilou pu diu di tho, twmei tuang hei. Ai church biak thangc rui na, thow ding rui na mei tuang suaihiam ni kumna sa katamlou nimei tuang the, suaihiam tuang lat sin the sei sa kai kumna. Sa kamei ke the, Ecclesiastes khou sa kamei ta, kalat piuna kata pingna khou lungc rap kai khou, lungcgay singkhimei ni kumna lungc pat puni di the. Lungcsaeng lungcdaimei khou ni lungc pat puni di the. Zauckauhmei ni lungc pat puni di the. Mei tuang suaihiam tei lang the sei bang kariu bammei ha. Kumna Ravguangc tuang lat ta piulou pu tho, Ravguangc ta pingna lungclou pu tho. Kummei tha, lungcgay singkhimei tuang kaikhunc azuh sa patna lungc pat diu tho. Zauckauhmei ni lungc pat bam pat diu di tho. Sei lairik cham bammei nunc azuh naina bam e, lau nunc, mei kummei nunc guay ni khou tini, king, kaniw hei, meipihmei ga saekmei daihmei, preacher sa pat bam padiu o, lungcgay singkhiumei ni sa pat bam padiu o, evangelist ni azuh sa pat bam padiu o, kandih ram khou lungc bammei ta khou zauckauhmei khou ni lungc phangna ni bam padiu o twmei tuang tini, kumna salou ni e. Kaganv ta bam zei, thei layna ai duina sa kei puni the. Kum zaeng khou rui na, Ravguangc tei pingmei niamhmei swan ni tiilou dat kadi ho. Tingkai khang mei hei zu guang bammei kaikhunc guayna khou, Ravguangc tei pingmei niamhmei swan thu tabui dat the tw bo. Lanv champouhmei panty nungsingmei dat the tw e. Mei tuang suaihiam khou, sei guang bammei hei zumei guayna, kapouc tuang tow tap hei zumei guayna kaikhunc khou, Ravguangc tei pingmei, niapmei swna lungclou pu. Kummei tei lan champouhmei panty nungsingmei ni class lou dat puni tu e. Kummei zaeng khou rui mei kummei tuang suaihiam ha, laatow khang sei guang, mei guayna gather sw bam tuang khang the, twna kumna ning e. Kummei zaeng khou rui church biak thu ruina, ganv sw ganv thay the ta kaguanglouna, latkaeng khatna sini pana, salou mak nga ta dat khang ni, mi lam simei tuang ni kasek nai. Kummei sw ki church biak rui the twna taw taw de zi, mi tuang latkaeng khat kanei kumna saloumei tuang the. Kumna kaikhunc hei ravchaptatna lungmei tuang sei, meic kei bammei suang gay ral lana bam khang, kumna ravchaptat chuina, Ravguangc ta pingna, kalatdanv guay ta piuna, kumna lungcloumei tuang kaikhunc swna lungclou pu tho twmei tuang lat nei salouna ai khou rui luaimei swmei the, mei guay ta thun pu the. Program hei, ti tu hilou bam mak khe ki, ganv tina khat sut khang the. Kaikhunc tuang thukmei lang na ta program khou hilouna bam, bammei ta how e. Ai ta ni sian tawlou pana, mi tuang thukmei tuang kamung khou tanglouna bammei hei azaeng gay e, asan gaymei the. Kaikhunhmei rui na kadam la chamei, hei ni suaihiam lamei tuang mung khou guangloumei, hei niw khang ni suaihiammei tina khat kumna pang puni the twmei lung gaymei ti nai. Ai, meic kaina nunc, meic tow nunc twna sa khang the. Thaymei kai, Ruangmei kai, tu ti thu, Guangmei kai, akhatna di the. Apu twna kaw e tei, apu twna kaw ngam puni de, achai twna kaw e tei, achai twna kaw puni de. Pou, kawmei kai, gaymei kai ta kawmei kumna kaw mak ge. Ruangmei kai, Thaymei kai, tabui ganv khou. Kumna, sa hei tow nunc, na nunc, zipchu guay, sa khang the, taeng kazanc thangc rui guangna bammei, zumei guay. Ai, rey reyna bam ngam makmei tuang khat naimei zaeng khou na, kaikhunc khou pat kamei, kasei kali kumna sa towlou ni, sa towlou ni diakmei kasei naimei zaeng khou kumna thau dingmei tuang de. Thei khou dungcna bammei, ai rui na apu, apu twna sa e ki, kaling sa e ta apu mak kamei ta mei Chabung twna kaw na, na, Achaibung twna kaw khang ni kage na ki kamei apu twna kaw tuang, Achaibung twna kaw ta, ta khang ni nai. Na, ai rui na apu, apu twna kaw zunglou twna apu twna kawna kum bam tuang the. Apu di the. Kanthai ni kanthai the. Na church khou ni kanthai sw bammei tuang the. Kanei dungc da sa sana bammei ganv khou kariumei ngamgay hei makumhlou o. Aniu zaeng peyna gayna bam khang nai, aniu tuang, tabui sa lungning ganv ka kana, kumna kariu khang neihlana kariu khang de nai twmei salou ni e. Ai, akumhmei ganv khou, kaikhunc tuang pari hei kumna sa khat, gan ta gay khang sa ta, lalam gay khang ta. Mi kumna, zikzu guay hei kariu khou twna kumna dimna, dim thau nianmei khou rui na, apui ta tat rey kan the. Apu karana ringckham bam datmei ganv khou, suaihiam lamei tuang mung khat, 2023 tuang January tarik 3 khou ta kumna tanglou kan e. 23 bam the, 24 the, 25, danei kadaw nai tarik 4 nungc ta kaneimei swna kumna laa rey kan e. Suaihiam neimei mung twna apu, apui mak kan sini, apui, apu rana ringcna bammei ganv khou thu, karana bam khwan sini, aniu hu khou kamei dungcna, thau ding laki, suaihiam tiimei tuang taanv sei apu rui taanv kamei di kumna talou kan e. Tiki sei kaneimei kariumei kaganv khou tabui ta kumna taanv ta kabo tabui ganv khou, second gathering, kaneimei kariumei tuang mung ta tat ka the. Suaihiam tiimei mung twmei tei kau taanv kan e. Mi kiu, tabui ta kum twna, kamei rui kabaanc ting patna, katow kana kazik kazu guay khang tiilou kamei ta, rey riangmei tuang kamung nungc ta luailou kan tuang. Na ai kaphaan thau ding lana, kumna salou the, ai hei pangluam ma sing ganthai khat kan zay the. Kanei tuang absent namei tei kanei tei miss swna, katow kana kazik kazu guay hei guang kaduai dana, Neihla tarimei khou thu mapung pha the tiki, rap khat khat nsa ganv khou, tailou mak kumna, tailoumei tuang ganv kumna kumna tu lou kan e. Sei khou guangna bam gaymei guay ni zaeng gay o. Ni neihla, ni mpeyna, Ravguangc ta thuanc kuna bam khang nai e twmei hei kumna salou ni e. Apu, Panthai pu, sa na makna mak kamei, kamei ringna ringna bammei ganv khou, mi tuang kamung hei, suaihiam nei kaluai datmei tuang, suaihiam tii kaluai datmei tuang kamung hei nai khou twna, dinglou kan pui tuang. Guangnamei tuang ganv khou mi kumna taanc puni e twmei tuang machun ta nai nai naina, kamei hu khou kai Blasimei kai, kamei, kata riloumei kai tuang veranda hei hu khou fencing swloumei lung ta, kamei ruina kai khou twna sasui hakna mi tuang kariu dat khang the twlou tuang e na. Kamei rui talou the, kamei rui taloumei tuang rim kata kai mei kariu the. Ke kamei how how mak khe katuang photo na khou ta, munlai katna thana, ni sw thay mak sini kumna talou kummei tuang the. Mpeyna emotional swmei tuang, mikdui kai kummei tuang azuh hei kumna nai e sei ni, hei kummei tuang mpeyna hei kumna naina bam e. Kazak khat sai ti thu ni, neihla khang thu kage nai tuang the tiki, mi hei kandih sw tu bi zaeng khou na, mikdui sip hei tuang kandih sw tu bi zaeng khou na hei ni kumna patna bammei tuang the. Mi hei pat thuai thuai tuang thu ram ke. Patna bammei tuang kandih di the. Tat reymei, tat theimei twmei ha, heikumna naina bam pui tuang the. Akai tuang mung nungc ta, akai tuang kabangc thumei mung nungc ta, gaymei panty dui si e twmei tuang opening song hanglouna, kumna swan e. Mathang mathang kumna ta gut ta kanimei tuang panty si ni the, kakhatlou e the, ram khat sini mak e. Kakhat kei de ta, mikdui ruan raymei ruina padikmei, aniu lungning khou mpeyna phau e. Kumna ai salou ni e, aniu tuang, sai tuang kariumei, meic kaina nunc, meic taw nunc swna bammei guay, nangniw neihlou, sai kummei, kamuang khak ruina nangniw khang suaihiam tii kummei tuang latkaeng ta, suaihiam ta tiilouna bam the Ravguangc zanc khou ruina. Tiilou nimei tuang suaihiam, kailou nimei nangniw twn twn ta, nangniw hei liu kai khang kage nai. Chakam buangc ta dungc kadatlou kan khou, dui pat kei kan khou khat sini bam ni tuang the. Tiki ram khat kuak ta kumna dungc kadatlouna, kakuak tinailou khang ge nai the. Zu thay khang ge nai e. Suaihiam sai tiilou kummei tuang, pu ruina, pui ruina tiilou kummei tuang suaihiam ta laatow thay mak ge tui the. Nang aniu khang suai daihmei nai e. Mi rui dinhmei thu, sai zianmei, sai reunion, thei khou hylouna bam the. Reunion, mi zianmei rui tina bang katit khou dat khang tuang e. Zianmei hei ramh guayna ru khou gumbin the sai. Zianmei nai ri thu ramh guay hei gay gay kani the. Mi hei ruina tii ki bang katit khou dat khang sai kariumei tuang mung ruina, kaikhunmei guay tauna nunc zik chu kaguayna hei, aniu zianna lungcna bam khou, khat khat ta satuang swna lungcna bam khou, khat khat ta sariuna swna bam pui ganv khou, thei hui huina talou riu. Ryanramei khan khou, ryanramei tuang pau sw e thei, neihlamei tuang pau sw e tei, kadam tei khatna laa khou twpui tuang khang e ni. Mi ta ning pat makmei, thei hui huina lungc bam namei tuang kaganv nai bam tipui zaeng khou ruina, meic bam baibana nai bam tipui zaeng khou ruina, mi hei sei ning patmei ganv khat kanei tuang lungning khou Ravguangc rui inspire swlou tipui zaeng khou ruina, sei kaphian liki mi hei kariuna bammei tuang the, kahakmei tuang mung the. Ai chulou e, thaylou e. Mi kamei mung hei gay the. Meic kai taw lang, meic kai nac nunc lang, meic kai kikei lang, meic kai tuang zikzu lang twra, zaeng e thow dei hu khou ta sini, ai na sw gay ka the. Luan ai ni sa ai nung ba ta bi ganv khou, puimei naw na pui kai tuang, tui sa khou ta gaymei kai, taw guay kariuna twna, aliang nai sei. Nung, taw dai zaeng khou mi loumei meipui hei kari khou tuang na tabui tat zau ki. Aram thana guang ta, heikumna, kamung naina, han datna, Kai khat na khang e, ara khou ta kai khan bam za ta kapu khou tei bam bam ta. Mi gayna bam the, tabui khang, tu zang kariu khang na rui, pari ra kariuna bam khang na rui, ram ta alam kariuna bam khang rui na, mi tuang program hei kasiap tu cho. Hei, hei kuni, kadi, neihla khou ni. Ha, ni lam khou, lau nang tini yau zimang lam, lam da. Lap nina lapmei, swan nina swanmei, nui nina nuimei, kap nina kapmei twmei hei. Lung khou di kamna kathanna, zianmei padik tei khou na, hei guay hei pat tuang the. Na aniu mei tuang kan. Nai kumna ai tii rong bammei tuang mak khe, kaikhunc biak thangc tii rong bammei tuang mak khe. Kummei cho tiki thu tat tit namei tuang kaipat bam ni dai di si kummei tuang kaipat bam khwan sini. Hei kumna guang la rou pu o, anei swmei, atanpui nunc swmei twmei hei kumna nangniw guay khou request sw bammei tuang the. Hei kumna kazanc tei pa kei rou reymei. Rey liangmei khou, anei, gay kaduai riu, kaneimei khou, akeng, anei akeng, hei kumna, hei tei anei na lang the. Mathangc mathangc kumna hei kei roumei khou kum kei na di the. Hei kumna api swmei ruina, tanpui nunc sa nang the, achaipi nunc sa kei nang the. Api Peiliuliu, Chunthatliu, Dinzang Ngamliu, Gay Ngamthuiliu, Gay Ngamliu, Chabuanlu, Lungcgay Dimliu, Chungthauriu, Sachuriu, Neihlathuiliu, Manguilu, Gaychamkhwanliu, Lagailiu, Kaziru, anei Meilhumliu, hei anei the, anei Meilhumliu, Maza Suliu, Nabungliu ni, anei Nabungliu, anei Gimbuan Nei, Meiseng Gayriu, Mathiu Chuliu, mei hei, thowkumhmei gang makmei thu gang mak khe, gang mak tuang nai puni, kumna kaniw guay bangc tei, kaikhunhmei rui kumna tii tangc dat khang the, kaikhunc ning swmei. Hei kumna, lei riangmei khou, anei nang, kazanc pa patlou puni the, hei kumna guang la rou khang swlou pu o, guang ding tangclou pu o. Anei, Gay Kaduai riu, kamei ruina guang tangc bammei thei kumna guang la rou pu tho, twmei guang la rou pu o, twmei hei. Kaneimei khou, anei Akeng, anei Akengliu, Akengliu. Zan, kumna pa, da, da, ni. Gay the kumna mathangc tei ta kei de mei sw di khou. Anei lang khang ganv thay nunc khang tii kei ra khou de zan nunc ti thu serial wise mathangc mathangc swna. Hi kadat kadaeng, hi dat kadaeng thu kei ka thina. Kha dau hi khou ta, anei nunc lang tii pat hei khou ta, tau api nunc zan kei hei dat tu bang na. Gay the kumna gang makmei nunc zan di thu kumna gang mak khe mei thaymei ram the kumna kau pat rau khe kaniw guay bang tu kum sin tangc dat sw ni the. Kumna mathangc khou tu ruina anei Maza Suliu hei ni gang mak khe ni. Gay the kumna, kummei thei anei Dimbuan Nei. Gay the kummei thei anei Meiseng Gayriu. Meiseng Gayriu anei. Anei Meiseng Gayriu kumna guang la rou pu o. Nai the kumna anei mathang khou, Matthew Suliu, anei Matthew Suliu, guanglou da pu o. Gay the hei ta anei swmei ram the taw hei, Tanpui, api akaina twmei za akei bun the. Heikumna taw hei reyliangmei khou api Peililiu kamei tei guang dingna katitmei kaipat bam sing bam la ru po. Heikumna kaneimei khou api Swnthanliu kamei tini guanglou da pu o. Heikumna kathumhmei khou kaina Dinzeng Ngamliu. Kaina Dinzeng Ngamliu. Mathang khou kaina Gay Ngamliu. Guanglou da pu tho. Mathang khou kaina Ngamthuiliu. Mathang khou akaina Sabuanlu. Mathang khou akaina Lungcgaydimliu. Mathang khou akaina Sungthauriu mei kamei gang mak khe kumna kamei bam mak sini kaikhunmei guayna kum ting tii tanglou dat ni the. Kummei. Kumna mathang khou tau thu na nang zat ta kei dat pun de. Na nunc guay khang, mi ta kamei nunc guay, thowkumhmei heikumhmei nunc guay tei nai puni. Hei khou ta heikumna akaina, ganv khat kanei ni kabang khou ilou datmei tuang naimei guay tini kumna mathang khou guang dat puni e. Kumna tau hei kazanc ta akaina Ladairiu kamei ta ganglou hei dat pu tho. Na nang gang makmei hu khou. Ladairiu. Mathang khou akaina Kaziru ganglou dat pu. Tau hei kumna na swmei nunc guay ta kumna tau hei kaw patlou dat khang ni the. Clip le ni. Gay the kumna akaina clip liu samei khou ni kumna guanglou dat pu tho. Gang tang dat pu. Kumna mathangc khou, tau thu na nunc guay khou kei puni the. Mathangc mathangc ganv thay, alau ganv thay twmei na, kha tau hei kei dau dammei ta kumna pa pat nung the. Kumna swmei sachu riu kamei tei guanglou hei dat pu tho. Sachu riu. Gay the kumna mathangc khou dat na, neihla Thuiliu. Na swmei neihla Thuiliu. Kumna mathangc khou Manguilu. Na swmei Manguilu. Heikumna mathangc khou na swmei Gaycham Khwanliu, Gaycham Khwanliu. Gay the kumna, hei tei lu nunc swmei, na nunc swmei guay khang, hei guay tini kumna tiiloumei tuang the. Gay ma biu mak sini katitmei tuang kaipat bam khwan sini, mi tei kumna tiilou di kho twna, kum sa khou chu, kapu ning nunc biak thangc rui ta sa khang ni the, hei tei kumna tiiloumei tuang the. Heikumna, luga nunc guay khang ni katitna bam khwan sini, kaniw guay dui rau tham tha khou sinsw khang na sin sinsw kan du tho twna, tau e khat e khat na sin kumna tiilou kho twna, hei rau na kakiak khat na sin kum tiilou khang kumna chamdalouna bam e. Luga nunc guay tei, ganv khat khou guay ganglou hei ni thei laa tameipu tui nang galay bam the ta kumna pakei dat twna, kadat kadaeng, kadat kadaeng na, nangniw guay ryanra ma si kum swlou pu tho twmei hei kumna salou nimei tuang the. Ganv simei nunc guay kazanc tei kumna pa patlou pung e. Gaypuikhwan, Poulinlung, Meithan, Khangngamlung, Meithaingam, Zinna, Gaythaulung, hei akana, akana Gayngamlung ganv, apou sang ni na swna Batsre, Gayluanpou, khamei ta, khatnina, Guangkhwan, Guangkhwan Ngam, Guang, Maza Sin, Pi, Lungcgay ni, Kachek Zai, Gaizuan Guang, Gaizuan Guang. Hei ganv ruh padeih bu khang hei ni kumna katit titna si kum tiilou da kho twna kumna chamrangna bam e. Kumna taw hei kazanc tei rey liangmei khou pa patlou ni the. Kumna mei hei luganv khang tii patlou khang abungc Ganvthai swmei kazanc sabiu mana sai the, sathau ngam kamei na mei tuang hei kumna tii patloumei sw kani thu luganv ganv khatna sini kum guanglou tu patho nangniw khang ni taanv tin bam khwan the. Nangniw guay kabang thu kai kaina akhangmei color, akhangmei khang color, akhangmei de kawmei nangniw sut ni sut khiam nung the. Kumna luganv Ganvthai biak thangc kum laaloumei sw kaniw thu. Tiguang sui put sa sa ma ding. Leng khong tu za de kham ni ga ni cho. Gay the kumna tii patmei tuang, katinmei tuang pat kat bam ganv sini zianmei kaipat swna, laaloumei khang, tii patlou khatni laa kaluanloumei khang ta kanganv makna dai thu tung ku the, kaipouc Ravguangc ruina ni suaihiam kasing gayna tiiloumei sw kandiu o. Lat gayna sa ni bam khwan sini, heikumna kakum kaganv dui maimei ti re khatni alau nunc dungc pat dungc gut khang ryanramei khatni tu zangmei khou tei na dap sa tarimei khang tei kumna, kungmei kummei the kummei zaeng ruina, ntaw hei thu, atuang taanv duan sa suanlou nimei mi guay khou ruina, taw ruina kumna luailoumei sw kani the, mathangc khou tei program tei kumna mathangc khou ta kei datmei sw kaniw khang conduct ban khou sinna lou the. Gay the taw hei, pou nunc ruina, katanpui nunc guayna khou mi suai dip khat khatna se kumna tiilou kan the, zianmei tuang kaipat, zianmei tuang tairianna tiiloumei khang za thun ku the. Kum sa tiki, aniu lu nunc za thu thu, mei hei zumei khang tii tu hamh khe, kalam thu, taw hei kum tuang la sana bam ni hamh e ke. Kanu sek, anu thu lungctang simei the, samei thu, kanu thu turop tumei ni nai the, bui bui swmei ni nai the, aniu lu nunc za thu thu turop tumei ni mak khe. Kummei zaeng khou na aniu tu tiilou nimei khang, kazi pu the, hei khang tiilou thay twmei khang na ta, tiilou khang the twmei tuang the, sa kan kumna, thei dau kin thu, tumei ti hei, ta sai bungc rui sa kai kan kumna, tumei ti hei, meic sing phu makmei tuang ganv sang the ni. Aniu lu nunc ti hei latrik ni su khou khat sin ti gutlou mak ge, kummei zaeng khou ruina, kaniw puipu ta ni taw nuanc thuan tu hamh mak ge tiki, kaipat tiimei khou na sini, meic tuang ngam phina zaumei ganv khou, lu nunc thu hei kummei, zu zumei tuang puat ta aniu tii ngam mak khe, aniu baanc rui taanc patmei, katitnamei tuang puat hei, tiilou ni twna, ding thaumei tuang de. Kumna, apui, apu le, apui kanhei khang thu, lui mak sini, meic kaguayna tuang kaipat hei tii twna piuna dungc bam the, hei kanhei khang thu tii dat ni tu hamh khe tiki, sai bungc apu rui puatloumei, pui kathumh na hei, ganv thumh e tiki, taw sai bungc ni ngam nunc khang thu, nang khang thu tii hamh hei, nang thu galau tina na sa tuang the, anu nunc khang ni mak thena hei kanhei na talou zaeng twna kamei tun direct sa ten the ai, nang khang nang thu galau ding cho, zaeng nang ni tii dat khou, sa tuang the kumna apui thaumei kanhei ruina, puatloumei hei, sai bungc hei, sai bungc, nang khang tu bammei, sai bungc ning paan, khatni chang thau dui. Kanhei khang tii ni, tii di khou twna akai sa hei nunc ruina, aniu rui ngammei buna, na tiilou hung de, nung thu, aniu khang lam gay gaymei tiilou bam e ke, zianmei tuang kaipat sana nunc khang aniu thu lian dat ngam mak khe tiki, aniu tuang ravsuai, aniu tuang, titnamei tuang kaipat hei laalouna, meic kaguayna khang tii tuang ni the twmei ta ninglouna, laalouna, tiulou pu tho twmei tuang, latkaeng hei kum saloumei tuang the. Sai pu tei, tang tha dui tei kum, khou bam kum la khang. Asa kung nunc rui na sa bam tu zin tuang a ding tha khou ti salou kham the na the. Sai hei mi tuang mung khang, tuang pastor deacon nunc ta mpeyna kaw gang e tiki, sa kan kumna kaikhun hei guang tang chak makmei, mung luan khou hei nai the, kum zaeng khou mi guayna khang tii ni e, kum mi cho tiki, guang tang chak makmei set nai the, kum zaeng khou na mi tuang pastor kamei ti hei, kaikhun hei zingbangc tei ni kumna salou e, kawlouna kamei hei chaeng zay suina zaylou the, kumna sai hei ni, katuang pari gaymei kaikhunmei khang dinclouna bam dat puni the, mei tuang phi kum mak ge tiki, lui makmei tuang kaipa mrap nauna tuang pastor khang ni silou ni e, twmei tuang latkaeng hei ni salou ni e, kumna pou tei ni Aniu thangkummei tuang la ni sana bam le, sai bung kummei ki kalang kalang ta sa dui mailou tho, kalam thu nai hei ni mak the kum zaeng khou na. Ta ai ke khatna ai sa ram ni e, apu the, kumna apou the, kumna, kaikhun ti hei kaimei tuang la katiuna bam khang tian thangku the. Aniu khang ram khat sin tiilou ngam mak ge, kum mi cho tiki, aniu damcloumei Ravguangc rui na, aniu khang ni panty lari gayna lungc bam du khang, tauna nunc khang khatni phuamling tuang kapi swna chaeng zay suina zay saekna bam du khang, Ravguangc na si ramlou du tho twmei tuang latkaeng hei ni salouna luaimei swn the, mi guayna ta thangku the. Gay the, tiipanmei ganv khou, apulou bei khang rui, anei bei khang rui, tiipat kazi ramei tei tii chuyna tiipatlou kan the, nzianmei lun tei rian chuyna rianlou kan the. Kanei Rupini tiipatmei tuang suaihiam tei naimei sw kandiu, tiipat hei, nai heimei tuang suaihiam tei kaipouc Ravguangc rui, kanei Rupini tiiloumei sw kandi tho, gade abiak thang rui kum salou ni tuang the. Gay the, taw thu, aniu tuang kalummei duan hei mathang swna talay datmei sw di khou. Mathang khou program khou ni lou ni lou mak khe. Tiki, ai pari pou tu khaloumei swna, scripture reading hei kum Bible la program tei kum pa palou ni e. Ai pa palou ni marina, Kalumlu, phay 133 tuang akhat tei kum pa palou the, aniu tuang theme ta. Psalm 133 verse 1 tei kum salou e. Zauclo, chana puna lungcham chwnchamna lungc bammei hei adih gay kan tu cho, khatni adih aman kan tu cho. Mi hei nthanmei lakang the, pa palou kamei hei, kaipouc Ravguangc tuang lakang the, chuloumei kathuicna khou, Ravguangc tuang suaihiam, nchunzam tei naimei sw kandi tho. Gay the, taw thu, aniu khang gaychamv tei pari pou rui, aniu tuang local pastor rui guang laaloumei sw kandiu, kaina ramhna kamei kunna huayneymei ganv tei ni kumna sinlou zutmei sw kandiu tho twmei salou nimei tuang the. Gay the, taw thu aniu tuang pari pou khang kaganv tiilou the. Rey tap tamei khou aniu ta damclou bammei Ravguangc ta thuanc kuna meic guayna ruina sei rira khang chamna bam bammei hei Ravguangc tuang latrian latdanv bangc khou ta bam tuang the twmei hei kumna aniu meic guayna ruina kakhatlou ra khou. Program theilay di thu kapaeng khou di the thau ding bammei hei. Meic guayna khang zaucna kumna kaka gay hei sa khang the. Taw sa kai kummei hei zumei kaguay. Nzianmei tuang pari, nzianmei tuang suaihiam, nzianmei tuang kaipat twmei ti taanc kai ngam kata Bible thu thuiluakna katam kai dat mak sini hei tadi the Bible thu. Tiki pari kaganv twmei theilayna kaeng nuh mak pi zaeng khou ruina ai thau dingna bammei tuang the, heikum pi zaeng khou ruina sei. Ravguangc ruina tiiloumei tuang mbaanv panty hei ramh kaguay ruang khou damc suina, Ravguangc rui damcloumei thu kataanv taanc han du khang, king kuna lungc kan du khang, khatni nzianna kariuna bam kan du khang twna tiiloumei kata de sei hei. Poutow puma swmei kamei hei kazanc phuak lay khang sa nai bi tuang kapou ha. Kazanc phuak lay khang sani nai bi tuang the, sei hei zanc phuak swna baina sani phuak khang nai kaphun sin ta ti kazi sw ni tuang na. Kaphun sin tei sin thu nuh bi za di the. Kazanc phuak kalaylou khang guay khat alak daw kai lat ta kaphun sin tei sin phuak nuh tuang the. Heikumna Ravguangc rui na tiiloumei tuang mbaanv panty khou king kuna lungc kan du khang tiiloumei ta tei, sei kaipat Ravguangc rui na suaihiamloumei tu laatow the twmei hei kai dat mak khe. Lungc gay singkhiumei, kai sam swmei, hei zumei kaguay ta thu secondary di the. Tiki thu Ravguangc rui na tiiloumei tuang mbaanv panty king kuna lungc thu de na, maansei multiply sw pat lana, fruitful kumlana, kathay gayna thay pat tho, saloumei ta tei. Eden pikuan damh makpui hu khou Ravguangc tuang suaihiam ta tei, guang tangmei khou ta tei sei hei, Poutow puma swmei tuang kaikhunc khou ni gayna guang tang bam the. Heikum zaeng rui na kahu nung nung tini kariunamei tuang taanv hei thu kumna taanv kan the tiki reunion, family reunion tw ngai chung thaymei katuang heading ta thei pa mak nuh makpui zaeng rui na, gansw ganthau bang khwan sini, kumna kazanc ta tei pa pat pi tuang the. Meicpu meicpouc zanc hei kakamv khou rui na thay makna thay ngam kan the. Kapouc kapouc da luai luaimei zanc hei thay dat mak khe. Ai ni thay mak, mei ni thay mak, sa ni salou mak, na nau na ka sini sa katam lu la twna, aniu puipu pou zanc hei salou khang ni kage nai tuang de. Kaw lui makna kaw e ta kalung puang kha ru mak ge. Tiki thu thay bang khang ta aniu kaguayna, aniu pupouc nunc, aniu puinei nunc, meic kai zat e, meic kai mei e twmei ta khou sei salou khang kage nai bi tuang the. Heikum bi zaeng rui na, sei hei, reuniting twna sa bammei hei, meic kaguayna pulap guang tinna, sei guang kariu bammei hei hu nung nung thu mei kumna ni tin bam kalak e. Kummei sw tei sei hei meic guayna guang tinna bammei hei Ravguangc tuang suaihiam tei meic kathuicna la ni pi zaeng rui na sei king kuna lungc, khatni ningting laatow, ravchap ravriak khou nthuihmei swna, kabam bam bai bam khwan sini, lwncha thay makpui zaeng rui thay khang rui kariuna bammei hei tabui tuang kaba cho twmei ta tei thay lana sei hei nzianmei tuang kaipat swna ni, First John 3 tuang karian 18 bu khumei ta, nzian ding e, chana thiu, latna rui thu nzian rui tho twna sa. Tiki thu, nzian changna taanv rui lian tho twna First John 3 tuang karian 18 bu khou taanv rui phauhna kumna, puning khang, atanpui khang, kage naimei kaguay ta tei taanv rui na lian kai kan the. Kumna meic kin meic kin lungc guang the, kumna na king kuna lungc the, Adam khou, kumna na, Shet khou rui na, Adam khou rui na, Noha kaimei kin ruh lungc tang kan the. King ku padik pana lungc twbi zaeng rui na, Ravguangc ta thay makpui zaeng rui na, tuai ruina Noha king khou dui rui phiak dat. Sei ni, chana Poutow puma swmei tuang kaikhunc hei, phay khatna sw ku ni, member sei lungc tang the. Ravguangc khou rui na ntamvna kariu sui makna, Ravguangc lat tei piumei thei ntuai ruai guang nuh e twmei ni ai kum salou ni e. Samei thu, meic gay ti ba gay the, aniu pupouc riak. Meic gay ti thei gay makmei ni pey gay tina, meic gay ti ba gay the twna sa khou. Heikumna, sei guang kariuna bammei hei kaikhunc ni the, meic guayna guang bammei hei chana ni the, meic guayna guang kariu bammei hei swanrei pa ni ni the. Heikumlana ganv khat khat khou gaymei tuang taanv hei taanc kariuna bammei hei Ravguangc nuhloumei tuang taanv e. Heikum timei zaeng rui na, guang kariu khang nangniw ntamv dat ri tho. Guang kariuna bam khang hei nangniw ntamv dat ri tho, sa pi tuang the. Heikumbi zaeng rui na sei, theme aniu hu khou na, thei khou aniu hu khou naina bam the. Mei tei kumna sei, Rom 12 bu tuang karian 10 khou ni sa kalualou de kumna cho. Nangniw khat khat ta chana puna swna, nzian diangna nzian o, khat khat ta chakhwang sw o. Chakhwang mak e ti thu aniu ramh gaengna tu, mei hei apu e, twna sa tu e. Mi hei apui e, mi hei anei e, mi hei apou e, apey e, asuan reipui e, asanapui e, ataw atak e twna chakhwang swna lungc tuang. Mei hei Paul ruina Rommei nunc khou kadihlou bi tuang e. Heikumna na kathumhmei khou ni kum sa dat ni hei, chana rui nkhamei hei tanmei kaidai kum tuang thi de. Sa e, chana ganv chaku ni nai bam the, khat khat ta kha bammei hei tanmei samei thu city lungc gay sikhiumei rih guang puni khang ngammei tuang kaidai kum tuang thi tu ni. Kumlana tiki agaymei hei raengh kaikham bangloumei le khatna di the tu. Proverb 18 tuang 19 khou, gay ngi makna lungcna bam de twna kataanv pui nunc ruina salou kamei ta tei Ravguangc hymdaihmei sw kandiu tho. Kumlana padeihmei khou, duangda thu nzian tan tan e. Sei hei, poutaw poumei nunc guay aniu tuang duangda e. Kainingmei guay ta ni aniu tuang duangda e. Kumlana, aniu tuang duangda hei nzianna, tu gay zang gaymei, tu si zang simei bam puni, tabui kaphian kazanc lana siandui lam khou, ta tu ta lang zang lam khou aniu kaphian kazanc bam e. Tiki, kum cho twbi ngang tu, chana hei khat khat ryanra phungc nkha khang pualou tuang e sa, ta tuang, sei chana gayna pualou bammei, hei tanpui gayna pualou bammei tabui khang cho, katuang purpose hei tabui khang cho twbi ganv khat khou ryanramei khou nkha kari khang pualou tuang e. Kumna Proverb sui, 17 tuang 17 khou hi e. Kumna panguhmei khou, chana puna ta nzianmei hei mpatlou dat ri tho. Sei nzian the twna bammei hei mpatlou dat ri tho. Mpatlou dat gay mak khe. Hebrewmei khou Paul rui na hymei, Hebrew chapter 13 tuang karian 1 khou, nzian the tw tei tu chana tei mpatlou dat ri tho. Ramna kata aniu ta kabaulou bammei tuang the. Heikumbi zan, nangniw khat khat ta nzianmei pou rui ram mak nga, nzianmei tuang pou ram mak nga, simei tuang pou raeng ni tuanna lung dat ri tho tu. Khat khat ta nzianmei tuang pou rui na, nangniw kungna nzianna lungc bam tho. Rom khou 13 khou 8 khou kumna sa e. Nzianmei tuang pou hei tuanna, sei hei, nzianmei tuang pou tuan e tw bammei hei kaman swna sa bi ganv khou Poubauhmei Jisu rui na aniu khang thuakloumei tuang pou hei aniu tuanna lungc the. Hei zaeng khou rui na, nzianmei tuang pou ram a, baihmei tuang pou thu tuanna, paap tuang pou thu tuanna, Jisu hu khou, chana puna hu khou, apui apu hu khou, sanrei panrian hu khou, paap tuang pou thu tuan ri kho twmei, Rommei nunc khou kumna karian e. Charumei khou, kumna aniu guang kariumei khou, ntamv ri khou, sei reunion, guang kariumei tuang ding the. Guang kariumei khou ntamv ri khou, tabui zaeng, Ravguangc tuang tingmik na thena si. Sa. Ravguangc tuang tingmik na the, Hebrew 10 tuang, karian 24, 25 tuang. D part khou, padeihmei tuang part khou sa. Nangniw guang kariumei khou ntamv riu, sei hei. Gather sw bam tuang the, guang kariuna bam tuang the. Mei hei nangniw ntamv pat nuh mak ge, guang kariumei khou. Khat khat nzianmei tu ni sindiang puni e. Khat khat rui na ryanramei tu ni sindiang puni e. Guang kariumei khou nangniw khatna si ntamv nuh mak ge. Kumpi ze, kum thina cho, Ravguangc guang nimei tingmik na thina si. Secondly, reymei khou Ravguangc guang puni e tei command swna salou the. Tiki, mei lungc ta khat nai second khou. Aniu panty ha. Aniu panty hei thay mak tuang. Ezekiel khou, 18 bu khou, karian 4 khou, zauc pi ganv khat khou. Kapui kapu maanseina tuang panty tei ai rui sin de. Kapui kapu tuang panty tei ni ai rui sin de. Kana nunc guay tuang panty tei ni ai rui sin de. Panty kaipouc khou. Aniu khoulou khang dat ni thena. Guanglou khang dat ni thena. Mei hei. Heikum ti zaeng khou rui na. Ravguangc rui na guang nimei tuang kaganv tei. Na bampui ti thu. Mei lungc khou ta tei. Aniu tuang panty hei bui nungc cho. Niang nuayna thei ra. Pupouc pri sa ding e, thinghui, diakmei tang rei ni, thinghui diakmei tang rei, nzianmei tang khou. Hei maansei khang saloumei tuang the. Sei niang nuay nuay lana, Kum tip liang khou na proverb chuina sanei bu tuang karian khat khou, nangniw ha nthuan khang dudai sw la ri thu de. Thuan khou tabui pat puni sw nangniw mang saeng ni the twna sa ding. Heikum liang khou na aniu khat khat ta nzianna lungcna bam khang kage naimei tuang panty tei guang kariu khou aniu ntaw mak khang aniu karamna bammei Ravguangc tuang zauzian the. Kumna guang kariu bammei hei tabui tuang taanv, tabui tuang purpose cho twmei ganv khat khou khat le khat ta nzianna lung khang the. Heikum tip liang khou na rey kin khou tit for tat kumlana taloumei ta tei kakhang talou dat ra twmei tuang panty luan guay Old Testament khou ta tat kan the. Kum tip liang khou na Deuteronomy 6 tuang karian 4 le 9 khou zauc bi ganv khat khou nangniw nzianmei twmei hei kabangbi swna lungc thau puni the. Hei zaeng khou rui na nangniw nzianna lungc ni dat de twmei hei Jehovah Ravguangc rui kadilou e. Kummei zaeng khou rui na nangniw mhu bam lamei sai guang kariu lana kanzian the twna bam khwan sini tat ntam lam bi ganv khat khou nangniw mhu lam bam, mhu bam lamei tatna bam puni, guangna bam puni, zimna bam puni, tuna bam puni, zang bam puni, nangniw mhu mak khang nangniw tuang sanpiang khou nzianmei twmei hyloulou de. Nang tuang baanpuang khou ni hyloulou de. Nang tuang door post kaikham tiang khou ni hyloulou de. Padeihmei khou rui na giat khou phau hyloulou de. Tat patmei kathuic hei, guangmei kathuic hei nzianmei tuang parey riang ta aniu sinna bam puni the twmei Deuteronomy khou kariak latdanv kaluaimei khou hylou thina si. Hei zaeng khou rui ai dingna sa bam tuang e. Heikumna ai rui nzianmei tuang latdanv hei kathan ni tii dat ni the New Testament tuang Bible khou. Ai rui nzianmei, reyliangmei, Poubauhmei Jisu rui na latdanv mbuna tiilou datmei hei latdanv reymei kumhmei khou tiilou ni cho. Saint John 13 bu tuang karian 14 bu khou hymei thei layna, ai rui nangniw khang latdanv kathan tii ni the, khat le khat ta nang pum nang rana nzianmei kumna nzian kaluak luana lungc tan tan bamlou thu de. Heikumna sa e. Nzianmei hei Ravguangc khou rui na guang tuang e, bai thu rui na guang na mak khe tu. Nzianmei twmei hei Ravguangc khou rui guang tuang e. First John azu cho, 4 tuang 7 khou hy khang, Ravguangc khou rui guang tuang de. Aniu puipu khou rui na guangmei hei aniu puipu nzian, kanow kana nunc ta nzian guangmei hei Ravguangc khou rui guangmei tuang kaipat tina si. Heikum zaeng khou rui na mei heikumna sa di tuang. Heikum zaeng khou ai rui nzianmei, ai rui nangniw ta nzianmei kumna ta dat the. Nangniw khat khat ta nzian o twmei hei atuang latdanv e. John 15 bu tuang karian 12 bu khou ni heikumna tin. Heikum zaeng khou rui na aniu khat khat ta nzian kungna lungc khang kage nai e. Nang rana nang tei nzianmei kumna nangniw khat khat ta nzian o. James rui na aniu pum rana ta nzianmei twmei explanation, deep sense sa kai bi ganv khat khou aniu pheyban khat sw sw kabu ni mak ding e. Aniu mik ni tian hi ma, aniu ta ni bang hi ma, aniu nu ni ndi hi ma. Kum tina sini nzian tuang ni meicpummei rana ta, meicpummei rana ta nzianmei kumna nangniw nzianna lungclou tho. Heikum zaeng khou rui na aniu meic guayna hei khat khat ta nzianna lungc di tho. Hebrew 12 bu tuang karian 14 bu khou hymei tei kumna sa cho. Meic kapumc le twna chuzaenghna bamlou tho tu e. Chuzaengh makmei thu, chuzaengh makmei thu, nzian makmei thu, ramh thay makmei thu, Ravguangc thei ni how dat plak the na Hebrew khou heikumna hy e. Heikum zaeng khou rui na sei hei aniu latdanv kaneimei khou ni heikumna salou dat re, akumhna sa cho latdanv kaneimei hei. Reymei ta thu Saint John khou 13 bu khou riakdeina, 34 khou latdanv reymei khat le khat ta nzianna lungc tho tu. Kaneimei tuang latdanv hei ai rui na tiilou dat ni he na Poubauhmei Jisu rui na salou di tho twna Matthew khou heikumna salou dat re. Matthew 22, karian 39 bu khou ta akumhna sa cho. Nangniw kaininglou gaymei ta ni nzian o. Kaininglou gaymei tuang means kaba thu tabui cho tw ganv khou aniu sai guang kariuna bammei hei apou amaek tini kainingmei di the, apui apu tini kainingmei di the. Kumlana suanrei panrianmei tini aniu kainingmei di the. Sai siang hang chang ruhu puina ta kainingmei tw ra mak the. Neighboring twna meic rammei lat khou sa bammei hei sai lungc bammei thiammei daihmei, heiumei kaguay ta Ravguangc mei de, akai kainingmei de, ai nzianna lungc nina de twna assurance swna lungc mak tu tu kumna. Heikumhmei zaeng rui na Matthew 6 tuang karian 42 bu ta, mei hei ni nsuanna bam sini, Ravguangc mei akhat de, aziap de na duichu buangna san tiiloumei ta kasuan dai de twna sa ding e. Mei na katai lungc gaymeipu ni duichu buang thu tii nuh. Ai kummei lungcsi lungcraumei ni duichu buangna thu tiilou nuh ding e. Kainganvmei lat ti ha. Kumlana meic ganv khat ta how zwn makna lungc nuh e. Heikumhmei zaeng rui na nzianna lungc nina de twna saloumei de sa e. Guang bammei, sa e, pou taw khou mak swmei, lapou kakhou rui na patna bammei, pou lu hei zu sa pat bammei kaguay hei nzian kungna lungc nangmei tuang kaduan ta tei sa e, piu chammei hei sangaymei nunc the twna kumna salou nimei tuang the. Heikumna nzianmei mak e tei the thu, kumna kani tha. First Corinth 13 bu tuang karian 1 khou sa kamei ta aniu rui na how de. Nzianmei mak e tei thu, kakhing bammei tuang bang, kumna twna siam tuai, kharing ta kai rau, kakhwan nai dat mak ra, mei ta le cham the de. Nzianmei mak e tei the hei ta rap ni the. Ramh gaeng ta palak khe twna heikumna First Corinth 13 bu tuang karian 1 khou heikumna sa kan e. Heikumna, hei zumei hei, nzianmei twmei hei, riak 6, riak 7 phay daeng, reference, reference twmei hei kumna e. Kummei sw tiki, meic guay ta nzianmei tuang tiamkamloumei swna, tabui twn sa bo cho tei, First Peter 4 tuang karian 8 khou hi kamei ta, kumna sa cho, meic guayna rui na by heart phungc bam tuang the. Ramh guayna ruc khou, ramh guayna ruc khou, nangniw khat khat ta nzian ntipna nzian bam o. Kalam thu nzianmei rui paap hei zumei ta gumbilou the. Hei karap the. Kahoulou guat tu nimei ta ni, gay maan nimei ta ni, ramh mak ki the, mai mhoulou nimei ni, heikumhmei kaguay ta nzianmei nai the thei, mei ta rui na gum sip sip the, heikumna. First Peter 4 tuang karian 8 khou heikumna hi e, heikumhmei zaeng rui na, sai guang bammei kaguay hei, khat le khat ta nzian kumna lungc e thei, Ravguangc tuang suaihiam thu chaengna the. Heikum timei zaeng rui na Mark tuang Bible khou sa e, kumlana Matthew tuang Bible khou sa kan e. Sa e hei, Ravguangc tuang suaihiam phungc guang the twna kaziap nunc rui phungc guangloumei tuang latkaeng tei pandauh pi ganv khat khou, kaziap nunc guay rui, sa e hei, pastor deacon swna bammei, sa e aniu tuang pastor swna bammei, kaikhunc khou ganv sw ganv thau swna bammei hei, suaihiam laalou du tho twna sa e hei sa bammei tuang. Sa e hei pu rui na, nangniw guay khang, lungcsaeng lungcdai khang, ningting nai khang, ravchap nai khang, lwmcha gay khang, meic king meic ku khang suaihiamlou the twna kaulou ding the. Mei ta laalou makmei nunc ta thu punishment tu puni the twna Mark tuang Bible khou le, Matthew tuang Bible khou seiloumei the le. Kumna, tabui cho, Deuteronomy, Deuteronomy kariak latdanv kaluaimei ni, 10 khou, 1 khou sa re, sa e ha, guang kariu bammei nunc guay tho twna sa ru khou, syang, suaihiam la ni ni, syang la ne kapa thu tui si. Zimhang tuang lat thuna ta ni tina ku seklou dam. Ravguangc ta thaymei nunc guay thu suaihiam phang kum thi de tiki, thay makna lungc chuilou makmei nunc guay khang thu nai pali de tw zimhang sa ding e. Lwmmeipu tw rui na, Deuteronomy, Deuteronomy 10 tuang karian 1 khou sa, syang le suaihiammei nai kakhou kapa thu. Kum ti thu aniu sai guang bammei kaguay hei, syang ta thu hamh mak ding the na, suaihiam ta the, kingkuna lung khang the, ravgay rih gayna lung khang the, lwncha gayna lung khang the, kumna tana ningting naina lung khang the, ravchap ravriak tana lung khang the, kingkuna lung khang the. Heikum bi zaeng rui na, mei tuang suaihiam ta tei sei. Jeremia sui sw ku bu, karian 5 khou zauc bi ganv khat khou, kingku pat ri thi tho tu e. Kingku pat ri thi tho, kaisam ni swna lungc tho tu e. Pikuan piru ni riau tu lana taanc tuna lungc tho tu e. Kumlana, meic ku meic king padikna, gouna gana zu, akai lat khou sa thei, lungc padik pat tho, rav kai na nuh mak khe, now kau now la thu tianmei thu, Jeremia suina sw ku bu tuang karian 5 khou ta zauc thei, Barhap hylou tuang the. Meic guayna ruina 56 hian tei pa the aniu how. Heikum zian twna sa e. King padikna pat bammei hei Ravguangc tuang kaipat the twmei hei kumna salou nimei tuang the sa e hei. Pu swmei ruina suaihiam lat ta salou kan the. Abraham khou suaihiamlou kamei thu kumna, sei suaihiamlou the. Kumlana Jakob khou tiilou kamei tuang suaihiam tei kumna, pu ruina suaihiamlou the. Kumlana Joseph khou tiilou kamei tuang suaihiam tei kumna tiilou the. Kumlana ntumei khou sa dat bi ganv khat khou, Hana khou tiiloumei tuang suaihiam kingkumei hung ta ni tiilou kan the. Kumlana Suniammeipui khou, kana makmeipui khou tiilou kamei tuang suaihiam ta meic na kathuic khang tiilou. Kumna Sara khou tingkum ruh chui na bam bam khwan sini, Ravguangc khou nutlou bi ganv khat khou, Ravguangc ruina mandaulouna, nang kun heikumhmei tuang kaganv khat khou, nang hu suak khou mpouh gaymei puan tow puni thena, Isaac ta puan tow kummei ta kumna, kapouc ruina suaihiamlou kan the. Heikumlana sei hei, Tabitha ravchaptatmeipui ta kumna thuima hungc guay rui ni ravchaptatlou tho. Ruth ruina piu chui kummei kanei lat piu kummei ta kumna pounei lat piu chuilou tho. Athuan ama nunc, akaina nunc guay kha, ataw nunc guay ni, alau swmei kaguay ni, reyliangmei khou Ravguangc tuang latkaeng tei piuna lungc bi ganv khat khou, meic howmei rungravpui pu nunc guay tuang lat ta tei piu e thei nangniw khang meic gay meic gaymei sa patna lungc puni the twmei the. Bible khou kumna howpui lat thei layna kumna sapui tuang the. Sei hei, hei tanpui, hei saipi, kanhei kathumh, tianmei guangmei tuang, kapouc khatna khou, kanhei kathumh hei guang lana bammei hei, non-Christian swmei tuang kaganv khat khou, kabang zi thay mak khou, Christian sw makmei tuang king khou, meic kai thu, kaganv cha mak guang thena, Ravguangc tuang suaihiam guang nimei tuang zaeng khaek tei, ramh thay makmei tuang kaganv khat khou talou kamei tuang tei, Ravguangc ni thu kalang khat thu damclou tina de. Kummei sw di sei thu tat kamei ganv guay khou ta tei, hei saipi swmei, hei kaina swmei, kanhei zikzu padikna sa pat bammei hei, Ravguangc ruina nuhloumei tuang kaganv ta sei thu, kala sa kan tan the. Zan khuak kalaimei gay ni ni kaphun sin twmei tu kumna, khuak kalaina lungc nuh khang ni nai guang tangc bam ding the. Hei zaeng puna sei hei, Ravguangc hymdaihmei sw kandiu tho. Puipu rui taanmhaloumei, satuanloumei guay ta ni kuaklou khang, zingbangc ta ni meic kaguayna ramhra khana apologize, meic kaguayna khou sa kan the, negotiation ni phungc guang kan the, kumlana regret ni sw kan the. Heikumlana guat swna aniu ruina taanv khang guat the, Ravguangc khou ni guat swlou the, aniu puipu khou ni guat swloumei tuang taanv hei zingbangc ruina taanlou khangmei ta ni meic guayna rui how the. Heikumna chana puna nzianmei hei aniu pat makna lungcna bam khang ta tei sei hei tii tiiloumei tuang the. Heikumhmei zaeng ruina First John khou kathumh pha ruhna tachat bu khou sa kan kum, latna ruina nzian e twna samei thu, maansei khou guang tang makmei nai tina. Heikumhmei zaeng ruina taanv ruina lian o twmei hei sei hei, apui apu tabui sw bam, apou anei tabui sw bam, achana lungc tut bam tini, ramh mak ge thi, kaipui nunc tabui sw bam tuang, thow kaikhunc khou agay ama bam tuang, thow kaikhunc khou ryanra swnuhmei nai bam tuang, hei ta katiamhmei ta Ravguangc tuang guangcdic di the. Sei hei, meic ku meic king pat thena, dui rui phiak pan the, mhai rui phiak pan the twmei tuang kaganv tei Lot kin khou mhai rui phiak kummei ta, ganv padeihna ta pat khou kanow tei tian swn ding bam, akai kaithun kaikhunc ganv khat absent sw the, lung gay sei bam kan e. Lot hei kanow ma rap khou lung gay seina bam kan e. Kummei ganv khat khou king kuna lungc pat datmei ganv khat khou Noha king khou kum dat bo. Noha le, nang taanmei tuang taanv guay ta tei nang kandih khou kau tu de, Sodom khou, Gomorrah khou kau pi ganv khat, duidai puni Noha, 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 bammei, nkai thu Ravguangc lat piu pi zaeng ruina, kakai ganv hei the, kana ganv thumh the, kamau ganv thumh the, ganv tachat, duidai hu khou kanv pat kummei ta kumna sei hei lwmloumei tuang kaikhunc sw ti tho. Sei, meic riak chaku mbu, phay khatna chaku, kumna pat the twmei khou guay, ringc dut du khang karamh khang the kum bi zaeng ruina nzianmei hei pat ari tho twna sa bi tuang e. Sai hei, kabrunai ruina, kaniw ruina pampualou makmei ta, ana di the twna kaw guangloumei khang kan the. Athun amau di the twna kaw guangloumei khang kan the. Ataw nunc di the twna kaw guangloumei khang the. Meic khang, meic khang, suaihiam zu khang, individual, private swna ta nimei thu ringh khang thu, aniu ra rana tai khang de, hei kummei zaeng ruina, si gay kaphian thayna aniu lung khang kage nai e twmei ta tei, kai kai pu pu kumna salou nimei tuang the, hei kummei zaeng ruina ntaw thu, aniu Ravguangc khou huayneymei tuang taanv hei taanv kadu khou, kumna prayer point swna, kala tei, zimhang tei, hei kumna ni sa kan the, kummei zaeng ruina, sai Ravguangc ta thayna, Ravguangc ta thuanc kumei tuang kalam kai gulou ru khou, kummei tei ravchaptatmei tuang kaikhunc nang na, poto kummei arakha swna lung bam kan du tho, kingkuna lungmei sw kan ni tho, ningting tak swna naina lung kan du tho, panty tingsaengna lungmei kaikhunc swna bam kan du tho. Kumlana, meic kin meic kin khou gaymei sa patna sai, zimhang ta kalum kamei hei, mi bam khou hei, officer gay gaymei guang dungmei tuang kaganv guang tang khang ta tei, mei ta tei target swna ni bam du khang twna ni zimhang ni hei kumna samei the. Mei tu kumna hei ti guang tang nuh nimei thu, latpiumei khou ruina, obedience, latpiumei khou ruina guang ni tuang de twmei tuang kalam sai guang bammei kaguay hei, chana bam puni, poutaw bam puni, prayer support sw khang ni kage nai the, ai suaihiam zu khang ni nai the, hei kummei zaeng ruina, sa gay bam khwan sini ai kumna, meic guayna khou ramraloumei tuang the, taw thu kumna, suaihiam tuang, Ravguangc ta thuanc kumei le, kaikhunhmei kaguayna hei kingkuna lungmei khou, ravchaptatmei khou, khat le khat ta nzianmei khou, ningting na taw nimei khou, panty ravgaymei khou, meic guay khang prayer points padeih panguh hei kumna kalumlou khou, khwan patlana, huayney pi ganv kha khou, meic guayna ruina suaihiam tini nzuhlou pu tho, kum kani thei ding bammei thei layna ai, amen tini tiilou dat kham kani de, gana kalum khou ni. Sai hei, nang tuang lat gaymei tei, Samuel David, zauclou, bana bana, lung sa, lat sa, lung bammei ani gay sa, ani aman, Panty ravgayna panty ravsing. Ai, nang tuang, guang wan siak, ai, guang ni, guang ni ta, ai, tian guang na, ai, guang thau na, tian mei nunc guay tei, kum tei dam tuang e. Ravguangc nang thay. Hei guay, Ravguangc mei tuang taanv, hei hei, Kapu, Kapu guay, hei hei nangniw, sa kum daina nzianna, ravchap rariak, mei pu mei kingna, lungsa gayna, ningting, khatni lungc gay, gay. Kumna thuanc kumei tuang lat kha khou hei sa ni sa ru thay ma, mari, nzianmei tuang mari samei ta the, hei tini sa pat thay ma, kumna khwan sin thu, program khou loumei thay rana, kumna katip ma sin sa rou khang di the. Neina ni kumna sa bam thu kaganv ni tat kan the. Kumna mi tuang program khang rui twna leng patloumei ganv khou, khatni taanv rui louna, taanv louna bammei, nzianmei akaina nunc, ramh na ki thei pum kat patlouna tatna bammei nunc guay kazanc tei ta mak sini kumna, kaniw guay ta tei thuanc ku the twmei tuang na khatni kum salou nimei tuang e. Kumna mi tuang mung khang guanglou o tw sa tina, nangniw guay ni guang kazauhlouna, suaihiam guangna tiilou o twna, aram babai thangc, nam babai thangc, ramh na thei, aram pastor, deacon thaymei the, church tuang leader swmei kaguay gaanvsaekc ta ni kumna kaw tow rammei ganv khou, o, ai nam mak ge twmei tuang tei sa ram makna khatni khou twn hei guangna, suaihiam tiilou khatni gaymei tuang lat sa katiulou, bumaengh tuang lat titu sui ri rina titulou twloumei khang ta hei khang tei ni kanganv mak daina thuanc ku the twmei tuang lat hei kumna saloumei tuang the. Heikumna aram Rengkhong samei ta the, abung Ningpan, hei abung Silung, kaniw guay kai hei ni kumna taanv tipmei azuh nai pw kan the taw ganv khou. Kumna mi lungc khou, ai, akai thu kei nam mak khe kum the twmei tuang e. Tabui bui bam pu sini, asna puna kai tuang, kaikhunc ding the, mi tuang bam khou ai guang kazauh lou mak nuh mak ge. Tii mapung pha lou mak nuh mak ge twna guang tangclou bammei, nzianmei, akaina nunc, achai bung nunc, apui swmei, nangniw guay ta ni kanganv makna daina thuanc kumei tuang the, chaeng tat dui tat, ryanramei azuh, khamnammei azuh heikumhmei nai bam sini, nangniw guay mi twn hei kai tang makna nuh mak ge twna kai tangcloumei khang ta kanganv makna daina thuanc kumei tuang the. Heikumna aram Pungsaimei thangc gamhmei, Chabung Sathang kai, nangmei tei babaihmei kai, nangniw guay tuang ding, nunc guay ta ni mpeyna thuanc kumei tuang the. Heikumna mi tuang mung khang kum gamhlou khou, kum sw khou twna, chana puna nunc khatni tanpui swmei swmei ningtan nunc guay ta karianmei ganv khou, he hei twmei tuang khat si mak ding the. Ai nzih, ai guangzih the, ai guang riau e kummei tuang bam khou tei twmei tuang khat si mak ding the. Pokrou karimei khatni suaihiam zauzian ramei samei puipu daeng khou guangna laa khou twmei, ganv khat ni ganv khat kabam baih baih thangc guangna, khou twn hei guang kariu twn guang laa towloumei khang ta, khatni guang tangclou bammei maansei guayna khang ta kanganv makna daina thuanc kumei tuang the. Hei na ramh mak ge. Heikumna nzianmei akaina, guangpuna ta sam ta the, kazanc de ni kumna pan the mi khou thu. Heikumna hei banner karu khou naplouna bammei, kum swlou bammei hei kamei ruina, kasiamh pat kasiamh gutna swloumei tuang the. Heikumna hei kamei camera ramh ra khatni kamei ruina sin pat sin gutna kum swlou, mi guay hei sin nuh khang kamei ruina kum sinswlou bammei tuang the. Heikumna aniu guay ruina thay tak makmei tuang bam khou kaniw guay ruina heikumna kasiamh lap lapna, kasiamh chuyna kasiamhlou bammei khatni tei hall hun how gay khang kasiamhlouna bammei khang ta, nzianmei towna nunc khatni babaihmei azuh nunc guay khang ta kanganv mak daina thuanc kumei tuang the. Hei na ramh makmei chana ruh ganv nunc swmei, heikummei tuang mung khang nap ganv guang suangclou o, kumna gang talou pu o, mei nungc na hei thu twna loumei ganv khou, kaniw guay tei hei hei twmei tuang makna, oi, ryanra puni nungai puni apou amei kai khou thu ai kumna guang talou ni ding the twna, kaniw guay lungc gutna khatni kamei khou guang tangcna guang ni, nap ganv suang chui ri rina khatni taanv chui ri rina bammei khang ta, kaniw guay ta ni kanganv makna daina thuanc kumei tuang the twmei kumna sa tow bammei tuang the. Hei na ramh mak ge, babaihmei khou guang tangc thuy ramhmei, aniu guay ruina thay tangc thuy makmei, heikumhmei khou kage nai e, kum sw e twmei tuang ganv khou hei ni, ganv khat ruina sa pat lak ramhmei ta, taanc kazuat lak, sa kazuat lak ramhna, chana puna nunc, tanpui nunc, akaina nunc, achaipi nunc, swmei guay hei kum ning kazuat lak ramhmei khang ta, hei khang tei ni kanganv makna dai thuanc kumei tuang the. Mei tei kum sw ti gay, ai kum pum e tw khou khat le khat khou lungc tuang zauczihmei tuang mak ge. Mei kumhmei tuang taanv, kum taanv rui khou, kum kasiamh khou, kum kaphian khou twmei ganv khou, nuhna makmei khou khat si mak ding the, mi hei Ravguangc ruina suaihiamloumei tuang taanv duan akhat sw ding the twmei kumna chat the, khang tei ni kanganv mak dai thuanc kumei tuang the. Heikumna mi tuang mung khang rui twna, thing, thing hei mak the, thing tuang lam hei kum dat ka cho tw dat ganv khou, akaina Chumphungmeipui ruina, mpeyna lungning daina swlou ni e, hei nu ning pat mak ni kum nei khat niam dat khou, kum sw khou twmei tuang hei. Hei nu thu nang kai swn reyna kumna ning ta, kum swlou kham tho ram tho twmei hei nu sa patlou zat mak ding the, kummei tu. Hei niw rui sa pat mak bam sini kaniw guay ruina, thay rana, khou bammei ram na sin tho mi nunc khang na thu kumna taanv patlou khou, kumna liam dat khou, nei khat kat patlou khou twna kaniw guay. Khou bammei kakai, chana nunc namei thei kakai swn rey nunc, mi ni guay ruina, kariu ruina khatni taanv pat guay patlouna, ryanra bam sini kaniw guay tuang taanv tipmei nai bam sini mei ta kat patlouna, theme dui asei na ban sung kai khang cha, ban kai khang, asei na khang ram mak khe, dara nei dau nei tui na nei khanung hapta tui na kumna sinsw gang ding the. Hei kum bam sin asei phau sinsw ngam mak ding e mi thing ta. Mpeyna niam gang na ryanra na kaniw phungc gang lou kan ding e hei kum ta. Kanganv mak da daina thuanc ku the twmei hei. Tithay bammei tuang the. Hei kumna, nzianmei, aniu guay sam ta the, nang sna pu, nang pu ning ta sam ta the, khou guay bammei rang, kapeng kazaeng khou bammei rang. Guayna sa dat khang the, khou guay bammei nunc ta thuanc ku the twmei hei sa dat pun he. Hei kumna aniu guay thu mei tuang hall khang kaganv kathuic khou guang na ke. Taanv rui chamlou ni hak ding the. Taanv rui chamlou ni hak e kum e ke. Mei tuang taanv hei kabam bai, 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 bai na. Taanv rui ta, taanv rui ta, guang na khou. Guang tang ngam karak ni. Khou tuang hei guang thu taanv kazauhlou ni. Taanv thu taanv tow ngam ma. Hei aram, hei thaymei twmei de, khou guay gang ni taanv kazauhlou ni khwan the. Taanv towlou ngam ti mak khwan the, taanv duan tinmei re. Nam tha aram lang khou twmei ni khou guay kayna taanvlou ni khwan the. Taanv tow ngam ti mak kaniw guay, guang tang ngam ti mak the. Tiki, ai, khou bammei nunc guay khou ni. Abung le mei nunc, abung galaumei kan thaymei, kabang karu bammei, kaniw guay bang na taanv ni bam kan thi. Kummei kaniw guay khang nang ti mak na thi. Mei ta kaniw guay kakhan patna. Kum gang taanv e, kum ke lam ke twmei tuang tei. Nin no ne rammei tuang mak ning the kaniw guay taanv chui talou. Mei ta mei hall hei asei bam kei khang ta siam chui siam bammei khang ta. Kanganv mak da daina thuanc ku the twmei hei Ravguangc zanc khou rui na. Taanv rui ra bammei, khou ni guang bammei, mei maansei guay na kum, tithay rammei tuang the, thuanc ku rammei tuang the. Hei na rap bammei, cha balouna bammei, nap suangloumei, hei kumna mei kazanc, mei na twna, sa tow bam mak sini na, nap ganv mei tuang mung khang rui twna, nap ganv guang suanglou, cha guang halou, mei hei, akai ta siam rui swmei tuang ramh mak ge, nangniw guay guangna talouna bammei guay. Kaipouc Ravguangc ta siam rui sw tuang e twmei hei. Cha ti cha huanlouna bammei, nap ganv suang tu, suanglouna khatni, tiki tizang khang ta chamlang swlouna bammei, tiki tizanglouna bammei. Nangniw guay ruc khou hei, akai rui na thu, nangniw khang kaipat gaymei tii bam ti sini, nangniw guay khang syanran tii bam ti sini, nangniw guay rung pian zat ni tuang ramh mak ge, kum e ki. Aniu guay mik rui how makmei Pu Ravguangc, kata karana Ravguangc rui na, nangniw guay ruc khou, nangniw guay kaikhunc ruc khou, pian rih rimei tuang nangniw guay ta tipian ngammei tuang suaihiam zauzian tei laatowmei tuang kaikhunc nunc, puipu nunc sw kandiu tho twmei hei akai khun biak thangc rui na, thuanc kumei tuang lat sa swna khou twmei na guay bammei sw kani the, meic guayna ta thuanc ku the. Church tuang. Church tuang. Hei kum ni ku e. Ku ding ai, ai sa ram mu ding the, meic guayna, mei tei Ravguangc zanc khou rui na map sw rou pu. Church tuang hei mei thay mak ding khe, kumna ampli thay mak khe, casio thay mak khe, table thay mak khe, light thay mak khe, hei kummei nunc guay, hei ni kumna, tiipatlouna bam ding e, microphone thay mak khe, hei armchair, hei table ram ba thay mak khe, ram guayna tiipatloumei tuang ruc khou hei, Kaipouc Ravguangc rui na kum suaihiam tiiloumei sw kandiu tho. Hei kumna church na atai khang hei, mpeyna lungning daina tiilouna bam ding the, twmei hei, hei kumna sa towlou dat nimei tuang the. Hei kumna church khou hei ni, akai khunmei guay hei ni, arammei tuang church khang hei, akai rui na, akai mung kum patmei ganv khou church na kum swlou ding e, twmei ta akai ni ningtow tat tan bam mang e, tabui tabui tuang kaganv naimei ganv khou ni akai ni, banglou nuhmei khou, rapmei ta taanc duang swan tow nuhmei khou, aniu guay kumna taanc duang swan tow, sa tow rou kum e, twmei kumna sa tow nimei tuang the. Hei kumna, mei tuang church tuang lam khou tei, tina dagakmei samei khou, tina ning sam samloumei tuang nai tin the. Mei tei Ravguangc zanc khou rui na kuaklou khang di the, twmei hei kumna church leader swmei nunc hei ni, ai kumna mak nai datmei tuang the. Sumphungmeipu. Hei kumna, Sumphungmeipu hei ni, sa ni thei, mpeyna sa pat nai dat pan the, tau ha. Hei kumna Sumphungmeipu tia, akai khang nui twna, lungning dai hak na thu swlou ding the. Mei khou tat, mei khou tat, twmei thu ai sa dat la the, kummei ke lungning gut lak na taanc chui, talouna bam ni e, kumna tat kamei ganv khou rui na than the, lu lat suanmei khou, hei kumna kasiamh chui, nang kasiamhlou. Namei ta abung lu suanmei khou thay mak khe, Zaeng tat dui tatmei khou nganvna kamei hei duang tang, duang tanglou ding the, sw kummei pu tuang nganv mut lan dai, tuang kummei tuang ding the. Hei kumna John hei ni kumna asei khang ta kumna mei tei kumna gang silou tho twmei khou John hei ni kumna guang tanglou. Tw bammei khang tei ni kanganv mut lan dai, tuang kummei tuang the. Hei na ramh mak ge, hei kumna abung kaning paan hei. Kum sa khou cho hei akai rui na mei tuang mung gang tang makmei ru khou. Lu hei tu swan patlou khang de tw tina. Swan patlou ding the, lu kanei kathuk na bam sini. Meic kai ram kumna swan thay, swan thay mak, sa thay, swan thay mak bam sini na thu. Mei tuang mung khou hei akai tuang lu swna. Nang rui na swan patlou makna nuh mak ge tw tina abung kaning paan hei katuang taanv tipmei nai bam sini mei ta patlouna tei. Swanloumei khatni kat patloumei khang ta, kaipouc Ravguangc suaihiam tiiloumei sw kandiu hei na ramh mak ge. Hei kumna akaina gari ngam thay mak khe, akai tanlu pui nunc guay rui na ni. Lu khat khou hei zuzu the, paisa hei zuzu the twm ganv khou. Hei khou thu sa tam pa ding, hei mei khou pa ding tho. Akai tanpui nunc guay tian, akai na nunc guay tian, mei thu ai sin sw nuh de, mei thu anu sin kum sw nuh de twmei khou thu, sw thu sw ka ding the. Thuanc ku hak the twmei hei, tanpui akai na nunc swmei nunc guay ta ni kumna sa towloumei tuang the. Hei kumna sa bammei thei, karam mei, patiam bam ni sa tow, swan tow, ganvmei tuang nai bam puni, mei tei, meic guayna, o, mei ga the, kamei hei, asei hei, sa thuy thuymei na tin ni the twmei lungning ta meic guayna kumna chaplou pu tho, hei kumna, kaipouc Ravguangc na guang bammei, maansei guayna khou, talou bammei maansei guayna khou. Mapung phamei kaniw guay khang, piatlik nimei tuang suaihiam tei laa towmei sw kani tho twmei. Khou rui na, salou guaymei sw kani the thuanc ku the. Kumna the, apulau swmei rui. Thuanc kumei na sa the. Sa chuina salou kan the, sa chui the. Kaganv ni stin ni chin mai tin de, kamei sa khang swmei na. Sa sam kai khang tilou tin de. Ani kum khou rui zauc ni zauc sam mak tuang the khou ta. Hei tei, anei ram swan ni the. Hei the, kaikhunc rui, hamei thei. Bye bye mei azu, thuanc kulou khang nai mak khwan ni, sa tangloumei azu guay tei, Ravguangc rui thay bam tuang de. Kummei zaeng khou rui, katuang, kaipouc Ravguangc tuang suaihiam, meic kathuina khou tei, nai bammei sw kani tho twmei tei, kum sa kaluailou dat nimei tuang the. Kai the tau thu, aniu tuang, kalungmei duan hei, luai khang sw di khou. Luai bammei lu khang, khamhmei lu, hymdaih lu khou, 230. Ai nai tam lu, mei tei zauclou pu. Mei lu, swan tangna dung ne the luaina Ravguangc thuanc kuna sang khou. Tingriu kum suaihiam riu kai ni. There shall be showers of blessings. Tingriu kum suaihiam riu kai ni. Ramh guay kaluanlou puni. Kummeipu rui tikai ni. Suaihiam riu kaimei. Suaihiam tingta. Tingsaengzaeng, tingsaengzaeng, ringna bammei, nangmei swmei niw guay ti hei, kung kadanna, nselouna bammei zaeng khou rui, sei kukai swmei tuang program, kabam bai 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 la kagayna sak hei, lungc tamna tuangna bam tu sini. Sei tuang tingmik hei guang kaduaina, Ravguangc tuang nzianmei tuang lam, ra kariu khang. Khatni kaikhunc nzianmei tuang mari hei, nsaengzaeng naina bam khang. Khatni kan sw kan thai swmei, apu swmei ruina. Katow kana nunc guay khang suaihiam tiiloumei tuang ta. Tai khang, nang rui nuhlouna program guay hei. Sinthau the, ta thau ni pi tuang ganv khou nang khou silou the. Khou hei Ravguangc rui suai ta daulouna, sanamei, suanamei, kamung kalam kaguay hei, nang ringcthau swna ta kei chuina, nang kazauhlouna ta kei ngam the, kaipouc Ravguangc ta thuanc ku the. Nang hym kasat namei khang. Taanv pat luai patlouna bam e, tui thei kaipouc nang mei guay tei kasing pualou mana kuaklou o. Kummei ki, nang hym khang katit na sini taanv pat luai patlouna bam e, tui thei mi khou tei nang tuang suaihiam gayna tiilou o, tei nang khou kulouna nai the. Sei mi tuang kaduan guay thu luailou the. Lu thangc rui guangmei, na thangc rui guangmei. Tauna nunc guay, swmei ni tan thu chumei guay hei. Sa pumtan lei mi tuang bam khou ta pat khang. Ravguangc tuang suaihiam tei. Kaikhunc khang han dat bam sini, kaikhunc khou tei phungc guangmei ki, lan gaymei gaymei tuang kaikhunc, pum gay chai gaymei, rari gaymei. Tuang kaikhunc guay swna, phungc guay swna, lungc kaniw thangc ni Ravguangc khou, guay ni sinloumei tuang the. Kumna kaipouc Ravguangc, guang datmei tuang ganv khou mei sung duna, gaymei tuang kadam ta laa dat ngam khang, tuang kaikhut ngam sei guay the, mai nuh le khou tikeilou riu. Swnuh ryanra tinduangmei tikeilou riu. Kaikhun kaguayna khou duan gaymei gaymei laa towna guang dat nimei khang ta rigunna khwan thay bammei masei guay sw ngam kani khou ni nang khou tho twmei zanc khou nai the. Kalum khang guangmei ganv khou church tuang sw kan thay guay rui ma pak mak sini kazauhna mei tuang kadam hei lan cham the, kaikhun ruina Ravguangc ta lamna bam e twmei tuang lianmei swna offering ni tiipatlouna bam e. Tiipatmei hei raymei na tuang kaikhun khou tiipatmei hei Christian tuang thau daihmei khat re twna, daina bu thay hei la pat nammei tuang kaikhun swna bam e khou nang suaihiamlou tho. Seimei tuang kaganv hei, taw tuang kaganv hei luai pat kani thei kaikhunmei ruina nzianmei tuang taektw tu cham khang sana lu ganv guay ruina chamdalouna bam the, mi hei masei rui kasiammei tuang taektw tei cham the. Gay the ta than the twna tanruailouna bam pu sini, mik rui how makmei tuang kari karuh kazat azu naina bam ka thei mei guay ta Jisu Khrista zay rui khiu thalou khang khou nai the. Tu kai zang kai tu rim zang rimna, tu kai zang kaina pung gay zei gayna aniu nzianmei patikmei taektw, suaihiam tuang taektw, bari gaymei tuang taektw, pum khou simei kaguay, tu than thiak tu kuakmei tuang taektw tei tiswlou khang zang khou guay salou tuang the. Tang ta suanliangmei ram ri kummei rui nai kamei guay khou ta suaihiamlou khang Jisu zay khou nai e. Amen.